Ndi a vha reshabe kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Havha ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Center u bva kha ḽa Lambani. Ri kha ḓi livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu kha swonda yavhuḓi ya manakanaka. Then swonda ine nga kha yoi then ndi ḓuvha ḽa waṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ḓuvha ḽine nṋe na vhone ri kuvhangana ngo to rali. Zwino sa zwino ri tshi kha ḓivha kha lockdown then level 2, then vhunzhi ha zwivhidzo a zwi athu vula, ngauri na musi arali zwo vula a si vhathu vhanzhi vhane vha kona u swikelelea, vhunga then tshiimoi hu tshi kha ḓi tendeliwa vhathu vha 50 vhane vha vha 50. Ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma then kha thekhinoḽodzhi ye Mudzimu vha ri ṋekedza yone uri ri dzhie advantage, ri shumise yone u itela u swikelela tshitshavha then tshine tsha kha ḓi balelwa then u ya u kuvhangana. Ri khou livhuwa zwihulwanesa vhukuma kha vhathu vhoṱhe vhane vha vhona uri vho connecta, ri tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Ri a vha funa nga maanḓesa badi, and then ri kerekeni hafhanoni. And then zwiṅwe zwine nda khou tea u vha vhudza zwone ndi zwa uri nga tshiimo tshine tsha vha i kha shango musi ri tshi khou ḓi livhana i then na khaedu heinoni ya COVID-19, then ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma uri ri ḓifhe tshifhinga hetshinoni ri sendele tsini na waṱaḓulu ṱaḓulu, ri pfhe zwa uri waṱaḓulu ṱaḓulu vha ri mini kha tshifhinga tshine ra vha khatsho. Ndi tshifhinga tshivhi vhukuma, ndi tshifhinga tshine nṋe na vhone ri tea u sedzulusa, ri ṱoḓe waṱaḓulu ṱaḓulu nga mbilu dzashu dzoṱhe, hu itela zwa uri ri vhe na ngudo khulwanesa vhukuma, ngauri hu na zwine Mudzimu vha khou amba then musi ri kha nyimelo heinoni. Ngauralo kha ḓuvha heḽinoni ḽa Swondaha, ḓuvha ḽa dzi 30 dza August, then ri kha ḓi bvela phanḓa habe ri tshi khou amba nga ipfi ḽa waṱaḓulu ṱaḓulu ḽine ḽa khou amba nga uri nzumbululo ya waṱaḓulu ṱaḓulu. Hune hanefho ri khou vha ri tshi khou dzhena kha part 9 kana tshipiḓa tsha vhuṱahe. Ro thoma part 1 and then ndi tshifhinga vhukuma, and then ro thoma part 1. Zwino ṋamusi ri khou dzhena kha part 9 ya nzumbululo ya waṱaḓulu ṱaḓulu. Ne proof text yashu ri i wana hafhaḽa kha Mateo, ndima ndi ya 51 u bva kha ndima na ṱhukhu ya 13 u swika kha ya 52, hune yone i vhalea nga urali kha Bivhili khethwa. Ḽiṅwe ḓuvha musi Yesu o swika thungo dza Kisaria wa Filipi, a vhudzisa vhafunziwa vhawe a ri, na vhathu vha tshi nyamba nṋe mubebwa nga muthu vha ri ndi nṋe nnyi? Vha fhindula vha ri, vhaṅwe vha ri ndi vhone Yohanisi Mulovhedzi, vhaṅwe vha ri ndi vhone Elia, hafhu hu ḓi dovha ha vha na vhaṅwe vhane vha ri ndi vhone Jeremia kana muṅwe wa vhaporofita vha kale. Yesu a kona u vha vhudzisa a ri, inwi ha ni ri mini? Ni ri ndi nṋe nnyi? Ha fhindula Simoni ane ḽiṅwe a pfi Pitrosi a ri, ndi vhone Mesia, murwa wa Mudzimu a tshilaho. Yesu a mbo ri, ni na mashudu Simoni ṅwana wa Yonasi, a si muthu wa ṋama o ni dzumbululelaho hezwo, ndi khotsi anga wa ṱaḓulu. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓa kha vhone khotsi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi vha vhidzelela Murena, ri tshi ri khotsi khe ḽipfi ḽa vhone Murena kha vha ambe na dzimbilu dzashu. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vhe vhone vha ri dededzaho, kha vhe vhone vha ri dzumbululelaho, Mudzimu wanga zwiphiri zwoṱhe zwo dzumbamaho. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri kha vha kwame muthu muṅwe na muṅwe nga fhungo heḽinoni. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, musi ri tshi kha ḓi ola, khotsi anga zwi bvaho ṱafulani ya vhone khotsi. Ndi khou rabela ndi tshi kumedzela muthu muṅwe na muṅwe o lavhelesaho, na vhoṱhe vhane vha khou ḓi o dzhoina, na vhoṱhe vhane vha khou ḓi o lavhelesa Murena Mudzimu wanga video heinoni Khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri Mudzimu wanga kha vha ṋekedze nzumbululo. Yehova Khotsi anga vha ambe na matshilo ashu. Mudzimu wanga vha ri dededze, vha ri khwathele, vha ri sumbedze nḓila. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga, vhone vha Mudzimu a tshilaho, vha Mudzimu a fhulufhedzeaho, vha Mudzimu a re nṱha ha zwoṱhe, vha Mudzimu a sa balelwi nga tshithu. Ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone kha vha vhonale Khotsi, kha vha shume nga nḓila i mangadzaho Murena. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta ri khou vha livhuwa. Amen. Yesu ambori, ni na mashudu Simoni ṅwana wa Yonasi, a si muthu wa ṋama o ni dzumbululelaho hezwo, ndi Khotsi anga wa ṱaḓulu. Hafhanoni ri wana uri hu na tshaka mbili dza nzumbululo sa zwe nda zwi sumbedzisa. Hu na tshaka mbili dza nzumbululo. Ine nzumbululo yo thoma ri wana uri ndi nzumbululo i bvaho kha muthu wa ṋama, hune ya vhona uri ndi muvhili hononi. Nzumbululo ya vhuvhili ndi inei ipfi ḽa Mudzimu ḽa sumbedzisa zwa uri ndi Khotsi anga wa ṱaḓulu. Zwi amba zwori ndi nzumbululo i bvaho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi nzumbululo i bvaho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu yo ḓa nga kha Muya Mukhethwa. Zwino ndi zwithu zwe ra ḓo zwi guda hafhanoni. Zwino ndo sumbedzisa hafhanoni zwa uri a tshilaho a tshi rangiwa phanḓa nga nzumbululo ya muthu wa ṋama, hoyo ha koni u khunyeledza kana ha koni u bvelela kha zwoṱhe zwine a vha a tshi zwi bveledza fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nga nṱhani ha zwori nzumbululo i bvaho kha muthu wa ṋama ndi nzumbululo dzine dza vhona uri dzi a guma kana dzi a fhelelwa, a dzi koni u ya hoya nga nṱhani ha zwori ndi nzumbululo dza muthu wa ṋama. Fhedzi hai ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga nṱhani ha zwori Mudzimu vho ri sika. Hezwi vha tshi ri sika vha ri ita zwa uri ri tea u vha vhathu vha tshilaho nga nzumbululo dzi bvaho khavho vhone Mudzimu vhone vhaṋe. Ndi ngazwo nṋe na vhone zwi zwa vhuṱhogwa vhukuma zwa uri ri gude, ri kone u swikelela hanoni mafhungo nga nṱhani ha zwori ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo mahulwanesa vhukuma. Zwino nga u ralo ro sumbedzisana mafhungo manzhisa vhukuma u vhuya u swika ri tshi yo dzhena then kha mafhungo anei ri vha ri tshi khou diḽana nao. Then u bva kha vhege yo fhelaho ro sumbedzisana zwa uri how God gives revelation to man, kana how man can receive revelation. Na Mudzimu vha nga ṋekedza hani muthu nzumbululo, kana muthu anga ṱanganedza hani nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ro sumbedzisa fhanoni zwori tsha u thoma then ndi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Muthu u ṱanganedza nzumbululo nga kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ine ndo sumbedzisa zwori is a normal way. Normal way ine ndi yone nḓila khulwanesa vhukuma, ndi yone nḓila ye nda ambesa zwinzhisa vhukuma nga hayo. Nda sumbedzisa zwa uri muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tea u nwelela khaye. U tea u vha na nḓivho ya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsha u thoma. Ri tshile ri tshi khou gaidiwa, ri tshi tevhedza zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba zwone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Then ndi yone nḓila ya tou thoma, ndi yone foundation ine zwoṱhe kana dzi nḓila dzifhio na dzifhio dzoṱhe dzine ra khou dzi amba kana dzine ro no ḓi dzi amba dzi vha dzo besiwa kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nga u ralo heinoni nḓila ndi yone nḓila ine nṋe na vhone arali zwa vhukuma kuma ra nga ima ra dziba ra sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra ṱoka midzi kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a hu no xela musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi yone nḓila ye nda i sumbedzisa zwori ndi yone foundation, ndi wone mutheo wa muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ra pfuka ra ḓa kha nḓila ya vhuvhili ine ndo sumbedzisa zwori God himself reveals through himself to man. Mudzimu vhone vhaṋe vha to ḓidzumbulula nga kha vhone vhaṋe vha tshi ḓidzumbululela muthu. And then ro sumbedzisa zwithu zwinzhisa vhukuma hafhanoni musi ri tshi khou amba nga mafhungo a Noaxe, musi Mudzimu vha tshi khou fhelisa then shango kana vha tshi khou fhelisa ḽifhasi kha tshifhinga tsha Noaxe. Ro ambesa zwinzhisa vhukuma, ndi Mudzimu vhone vhaṋe vhe vha totsa vha ḓa vha amba na Noaxe vhone vhaṋe, a vha ngo tou rumela lini, Mudzimu vhone vhaṋe vho totsa vha ḓa vha amba na Noaxe, vha discussa na Noaxe pulane yavho ine vha khou i bveledza fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha. Ra fhira hafho ndi hezwiha ri tshi ḓo amba nga tshipiḓa tsha vhuraru tshine tsha sumbedzisa zwa uri na Mudzimu u ṱanganedza hani nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ra sumbedzisa zwa uri Mudzimu u ṱanganedza Mudzimu then vha dzumbulula kana vha ḓisa nzumbululo kha muthu nga kha vharuṅwa. Ro amba zwithu zwinzhisa vhukuma ri tshi khou sumbedzisa nga muruṅwa Gabriele, and then ra sumbedzisa nga Daniele zwori then hononi muruṅwa Gabriele o vhonala kha vhutshilo ha Daniele, and then a dovha a vhonala futhi then kha Zakaria ane a vha munna wa Elizabeth kana khotsi avhanoni Zakaria vhane vha vha khotsi a Yohane Mulovhedzi. Ra dovha habe ra sumbedzisana havhanoni muruṅwa kana muruṅwa hononi Gabriele a tshi khou vhonala then kha vhutshilo ha Maria na kha vhutshilo ha Yosefa. And then ndi dzi nḓila dzine Mudzimu vha dzi shumisa then u ḓisa nzumbululo kha muthu a tshilaho fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha. Ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma zwa uri nṋe na vhone ri gude, ri ḓivhe zwa uri na Mudzimu vha amba nga nḓila ḓe vha tshi ḓisa nzumbululo dzavho kha muthu ane a khou tshila fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha. Zwo ndi hezwiha ri tshi fhira ha ra fhirela kha tshipiḓa tsha vhuṋa tshine ndi tshipiḓa tshine nṋe na vhone ri kha ḓivha khatsho, ri Mudzimu kha vha ri tonde then kha ḓuvha heḽino ḽa ṋamusi ri fhedzise tshipiḓa hetshinoni ri kone u fhirela phanḓa. Tshine tsha vhuṋa ro sumbedzisa zwa uri God reveals to people through himself and angels at the same time. God reveals or God gives revelations to people through himself and angels at the same time. Zwine zwa amba uri mini, Mudzimu vha ḓisa nzumbululo kha muthu nga kha vhone vhaṋe na nga kha vharuṅwa nga tshifhinga tshithihi. Mudzimu vha ḓisa nzumbululo kha vhathu nga kha vhone vhaṋe na nga kha vharuṅwa nga tshifhinga tshithihi. Zwi amba zwori Mudzimu vhone vhaṋe vha ḓi vhonadza kha muthu, vho songo ḓa vha vhoṱhe lini, vho ḓa na vharuṅwa, vho ḓa na vharuṅwa kha muthu onoyo ane vha khou tama u ḓi dzumbulula khavho nga nḓila yeneyo. And then vha ḓisa nzumbululo heyo. And then ri tea u humbula zwori nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri tshila nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then vha humbule zwa uri a huna muthu ane a vhona uri ha tshili nga nzumbululo lini, muthu muṅwe na muṅwe ane khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha u tshila nga nzumbululo. Zwino ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo a ndeme vhukuma a uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, uri nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi yone ya ndeme musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwi a ṱoḓea uri nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha hu vhonale nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu vhonale nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauri arali nṋe na vhone ri si na nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu a zwi konadzei zwa uri then ri kone u tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Fhedzi hai then ndi tshi ri a zwi konadzei uri ri kone u tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri si na nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi nga nṱhani ha zwa uri hedzi dziṅwe dzi nzumbululo dzoṱhe dzine dza vha hone ndi dzi nzumbululo dzine a dzi koni u bveledza muthu, a dzi koni u ṋekedza muthu vhutshilo, a dzi koni u isa muthu hune a nga tou pfha zwa vhukuma kuma mbilu yawe i tshi tou rotholelwa, mbilu yawe yo takala na zwoṱhe. Even fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha zwine muthu a tama u zwi bveledza ha sa vha na nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo hawe, a zwi konadzei na luthihi zwori a kone u bvelela nga nḓila ine a reacha potential, a swikelela maṱhakheni a hezwo zwine a khou tama u zwi bveledza musi a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino zwi amba zwa uri ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma uri nṋe na vhone hezwinoni ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri ṱoḓe nzumbululo ya khotsi ashu wa ṱaḓulu, ri vhe na nzumbululo ya khotsi ashu wa ṱaḓulu kha zwoṱhe zwine ra vha ri tshi khou zwi bveledza fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U dzhena tshikolo hu ṱoḓea nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. U shuma mushumo hu ṱoḓea nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. U vha na bisinese hu ṱoḓea nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Zwifhio na zwifhio zwine nda nga tama zwi bveledza fhano ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hu ṱoḓea nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, nṋe na vhone ri tea u zwi dzhiela nṱha uri hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri vhe na nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu i vhe yone ine ya ri langa, i vhe yone ine ndi yone i ri sumbedzaho nḓila, ngauri ha sa vha na nzumbululo ya wa ṱaḓulu-ṱaḓulu a zwi konadzei zwo ri nṋe na vhone ri kone u swika hune ra bvelela musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, nṋe na vhone ri tea u zwi dzhiela nṱha, ri zwi ite mafhungo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hu vhe na nzumbululo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwo ndi ngazwo vha ḓo zwi humbula ro thoma mafhungo hanoni then kha vhutshilo ha hononi munna ane ra mu vhidza uri ndi Abrahamu. Havhanoni vho Abrahamu ndi munna we a tshila vhutshilo ha nzumbululo vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then ri ḓo zwi humbula then Mudzimu vho vha dalela, vha tshi vha dalela vha vha vhudza zwori kha vha bve then kha muṱa wa havho, kha vha bve then kha lushaka lwa havho, then hafho ye vha dzula hone vha ye thungo ya vhubvaḓuvha. Ipfi ḽa Mudzimu ḽa vha sumbedzisa zwori kha vha ṱuwe vha ye thungo ya vhubvaḓuvha, Mudzimu vha songo amba zwori kha vha ye shangoni ḽifhio. Ndi hezwi vha Abrahamu vha tshi bva. Ho itea mini kha vhutshilo ha Abrahamu? Ndi nzumbululo heyo yo ḓaho kha vhutshilo ha Abrahamu. Zwino arali nzumbululo yo iteaho kha vhutshilo ha Abrahamu, ri wana vha Abrahamu ḽiṅwe ḽa maḓuvha musi ho no fhela miṅwaha vho Abrahamu ri pfa vho Abrahamu vha munna u pfumaho nga maanḓesa badi, o bvelelaho nga maanḓesa badi kha vhutshilo, munna ane a vha na ndaka, munna ane a vha na mmbi ya maswole, munna ane o bvelela kha sia ḽa masheleni, o bvelela kha sia ḽifhio na ḽifhio, nge a pfa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu kha vhutshilo hawe. O pfa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu nga nḓila-ḓe? Nga nzumbululo ye Mudzimu vha i bveledza, ye Mudzimu vha i ḓisa musi havhanoni musi havhanoni Murena vho ḓa kha vhutshilo hawe, vha swika hune vha bveledza nzumbululo heinoni. Ndi hezwi Abrahamu a tshi vha munna a thetshelesaho, munna a pfaho, munna a tevhedzaho, munna ane a ita zwoṱhe zwine Mudzimu vha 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 tshi khou amba zwone. A bva kha muṱa wa hawe a ya thungo ya vhubvaḓuvha, then u vhuyo swika a tshi wana habe iṅwe nzumbululo ya uri auwa kha dzule hanefho, a dzula hanefho. Ndi izwi a tshi bvela phanḓa ha na u rerela Mudzimu, a shumela Mudzimu nga u fhulufhedzea kha vhutshilo hawe, a renda wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, a ita zwoṱhe zwine Mudzimu vha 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 tshi khou mu vhudza uri a ite zwone, a gudisa na muṱa wawe na vhoṱhe vha dzulaho muṱani wawe, a vha sumbedzisa uri Mudzimu vha rabeliwa nga nḓila-ḓe, vha shumelwa nga nḓila-ḓe musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Heinoni ndi ngudo ine nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha havha Mudzimu vha khou lavhelela uri nṋe na vhone ri ḓi gudise, ri gude u shumela vhanoni Mudzimu nga u pfa Mudzimu vha tshi amba na riṋe, nga u pfa Mudzimu vha tshi amba matshiloni ashu, ra tevhedza zwine Mudzimu vha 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 tshi khou amba zwone. Zwino nga uralo ndi kha munna hononi ane a vha vho Abrahamu, ane vhutshilo hawe hoṱhe a huna tshe a tshi bveledza arali Mudzimu vha songo amba. Mudzimu vho vha vha ḓidzumbululaho kha vhutshilo hawe, then tshifhinga na tshifhinga hezwi a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha a vha na dzinzumbululo, a kona u ḓivha zwori ndi zwifhio zwine a khou tea u zwi bveledza nahone nga nḓila-ḓe kha zwine a zwi tama ene sa muthu a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, a lindela kha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, a si tende u nyama, a si tende u swika hune a humela murahu, a ima kha wa ṱaḓulu-ṱaḓulu u vhuya swika phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu-ṱaḓulu dzi tshi ḓe nga kha nzumbululo. Zwino ndi ene munna hononi Abrahamu ane ri vha ri tshi khou vhala nga haye hafhanoni kha Genesis chapter 18. And then vha ḓo thetshelesa ha vha zwi pfa zwori hononi munna Abrahamu Zwa vhukuma kuma vhutshilo hawe hoṱhe a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ho vha vhutshilo ha nzumbululo kha area ifhio na ifhio ya vhutshilo hawe, muṱani wawe, kha zwoṱhe, kha vhalanda vhawe na kha vhoṱhe vhe vha vha tshi khou tshila naye na vhe vha vhe na vhuṱumanyi naye then kha tshifhinga tshawe. Haunoni munna vhutshilo hawe hoṱhe ho vha nzumbululo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri khou livhuwa, ndi ngudo khulwanesa vhukuma ine ra khou i guda zwa uri ndi zwone zwi a konadzea Mudzimu vha ri dalele vha ḓise nzumbululo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha mulodzi wa ḓuvha. Kha ri vhale roṱhe hafhanoni kha Genesis chapter 18 hu yo swika ri tshi yo ṱuma he ra ḓo guma hone, hu itela zwori ri kone u fara roṱhe, ri tevhelele roṱhe dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Genesi ndima ndi ya 53 u thoma kha ndima na ṱhukhu ya u thoma. Abrahamu misi e tshiṱakani tsha Mamure o dzula muṋangoni wa nnḓu yawe hu masiari tshivhangalala, a vhona Yehova a tshi ḓa ha ene. Abrahamu o dzula muṋangoni wa nnḓu yawe, a vhona Yehova a tshi ḓa ha ene hu masiari tshivhangalala. Kha vha ḓo ḽi pfe ḽo fhungo. Vhone vho dzula muṋangoni wa nnḓu yavho masiari tshivhangalala, vho dzula vha khou tou pfa murothololo then zwavhuḓi, vho awela zwavhuḓi, vha ri vha tshi lavhelesa vha vhona Yehova vha tshi ḓa ha vhone. Kha vha pfe zwori ndi mafhungo oḓe haya. Hezwi zwi amba zwa uri Abrahamu u na vhushaka vhuhulwanesa vhukuma na havhanoni Mudzimu. Zwi amba zwori Abrahamu wa vha ḓivha Mudzimu uri Mudzimu ndi vho tou itisa hani, Mudzimu ndi munzani, Mudzimu vha nga nḓila ḓe, u a vha ḓivha. Ndi ngazwo o ri u vhona a zwi ḓivha zwori ndi Yehova havha. Okay. A tshi u lavhelesa a tshenuwa vhanna vhararu vho swika, a ri u vha vhona a takuwa henefho muṋangoni wa nnḓu a yo vha ṱanganedza, a vha losha, a gwadama fhasi. Ndi Abrahamu hafha. Ende tshifhingani hetshinoni ro humbula zwori hononi munna o no vha munna wa maḓuvha, o no kalaha, ha tsha tou vha munna ane a kha ḓi ḓipfa lini. O no vha mualuwa Abrahamu na mufumakadzi wawe vho Sarai vho no vha mukegulu. Mara kha ri pfe ri sedze matshilele awe na kutshilele kwawe zwori zwa vhukuma kuma vhutendi ha Abrahamu ho vha vhutshilo ha vhuḓisa nga maanḓa badi, ho vha vhutendi ha vhuḓisa nga maanḓa badi. Hu reflecta zwa vhukuma kutshilele ko teaho kune nṋe na vhone ra tea kuyedza musi ri tshi khou tshila kha tshifhinga tsha ṋamusi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori a tshi u lavhelesa tshenuwa vhanna vhararu vho swika, a ri u vha vhona a takuwa henefho muṋangoni wa nnḓu a yo vha ṱanganedza, a vha losha, a gwadama fhasi. A yo vha ṱanganedza, a vha losha, a gwadama fhasi. Ndi kone kutshilele kune nṋe na vhone ra tea u kuyedza. A amba a ri, muṋe wanga, kha vha ḓo pfa, kha vha ḓo pfa. A amba navho a ri, muṋe wanga, muṋe wanga. Ndi mukalaha. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori o vhona vhanna vhararu. Ndi vhanna vhararu avha. Abrahamu a tsha tou vha munna lini, o no vha mukalaha. Ndi munna ono kalahaho, mufumakadzi wawe o no vha mukegulu, ono kegula. Mara kha ri vhone hononi mukalaha a tshi resha vhanna vhane ndi vhaṱuku khaye nga mbonalelo, mara a tshi vha resha ri muṋe wanga. Ende vha humbule hanefho, ndi nzumbululo heyo. Musi a tshi amba navho a tshi ri muṋe wanga, ha khou ri vhaṋe vhanga lini, uri muṋe wanga zwi amba zwori ndi muthihi ane a khou amba naye. Muṋe wanga u khou amba na muthihi, ndi iṅwe nzumbululo hafhanoni. Zwi amba zwori Abrahamu o vha na discernment zwori havha vhanna vhararu a si vhathu zwavho vha fhano shangoni, havha vhanna vhararu a si vhathu zwavho vhane vha vha vhanna vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hai, hu na muthihi ane a vha Mudzimu, havha vhaṅwe vhavhili ndi vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Abrahamu o vha na discernment, ndi ngazwo na luambo lwawe lwo vha luambo lune lwo vha na discernment, lune vhanna ndi vhararu mara a tshi amba ri muṋe wanga, u khou amba na nnyi? Na Yehova khotsi awe wa ṱaḓulu. U khou amba na nnyi? Na musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Zwi amba zwori o kona u vhona, o kona u pfa nga ngomu hawe uri hai, a si vhathu zwavho havhanoni. Vha ri nṋe hezwo zwithu zwino nṋe ndi nga zwi konana. Ndi ḓo ri ndi tshi khou ṱangana na muthu nda zwi ḓivha na zwori uyu ndi muruṅwa, avha zwa vhukuma ndi khotsi anga wa ṱaḓulu. Ndi ḓo zwi ḓivha na izwo zwithu nṋe ndi tshi khou tshila. Vhone ndi ngazwo ndi tshi khou vha dededza hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshi khou vha dededza ḽinoni ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu itela zwori arali vhone vha vhe na phiseo, vha vhe na phasheni ya uri zwi a konadzea musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha uri ri swikelele heyo nḓivho. Vha kona u zwi pfa nga ngomu havho zwori ho muthu ane nda khou ṱangana naye ndi zwone u vhonala sa muthu muṱuku, ndi zwone u vhonala sa mutukana, ndi zwone u vhonala sa musidzana, u vhonala sa mufumakadzi, u vhonala sa munna, mara ndi muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mara ndi khotsi anga wa ṱaḓulu. Zwi a konadzea hezwo zwithu, zwi bva kha uri vhone vha vha na phasheni musi vho pfa hononi mulaedza, hoyu mulaedza u a kona u khinulula mbilu yavho vhone, vha kona u swika hune vha vulea, vha kona u zwi vhona zwori vhone hu na vhathu vhane vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vho no ṱangana navho vhone. Tshiṅwe tshifhinga vha ri vho dzula vha tshi elekanya nga havhaḽa vhathu vha ri uḽa muthu mara u tou vha muthu o ḓo ḽa we nda ṱangana naye, ndi muthu une a khou tshila fhano shangoni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara vhone vho balelwa u swika hune vha mu ṱanganedza, vho balelwa u swika hune vha mu resha nga nḓila yone, vha mu aḓirese nga nḓila yone. Vha Abrahamu hafhanoni ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi vhala ngei kha vesi 1 ḽi amba zwori vho ri vho dzula masiari tshi vhangalala muṋangoni wa nnḓu yavho, vha vhona Yehova vha tshi ḓa khavho, vha ri u lavhelesa vha tsheniwa vhanna vhararu vho swika. Ndi hezwi vha Abrahamu vha tshi takuwa nga luvhilo, vha gidima vha yo vha ṱanganedza, vha gwadama fhasi, zwi amba zwa uri vha vha losha. Ndi u ṱanganedza vhaeni vhane vha khou dzhena nga ngomu muṱani wau. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, mara kha ri sedze uri musi vha Abrahamu vha tshi aḓiresa vha vhanna vha vhararu vha ri mini, vha ri muṋe wanga. Muṋe wavho vha khou amba nnyi? A vha khou amba vharuṅwa lini? Vhukati ha vharuṅwa havhanoni vhavhili hu na munna muthihi ane a vha khotsi wa ṱaḓulu, musi kha ḽiṱaḓulu na ḽifhasi vho tou tsa nga tsha vhukoma, vha ḓa na vharuṅwa vhavhili. Zwi a konadzea uri khotsi ashu wa ṱaḓulu, havha vho ri sikaho, havha vho sikaho zwoṱhe, vha ḓe fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vha tshi khou tou ḓela vhone, u ḓa u amba na vhone havhanoni Mudzimu. So ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha uri kha ri zwi limuwe. Zwi a konadzea hezwo zwithu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwo itea kha havhanoni mukalaha wa Abrahamu, zwo itea kha havhanoni wa Abrahamu. A amba a ri, muṋe wanga, arali wo ndavhelesa nga vhuthu, hone u songo fhira ha mulanda wau. Muṋe wanga, arali wo ndavhelesa nga vhuthu, hone u songo fhira ha mulanda wau. Nṋe na vhone ha ḓa vhaeni kha tshifhinga tsha ṋamusi, hune hu tshiliwa nga dzi badzhete, hune na zwiḽiwa zwi tshi bikiwa zwi bikiwa ho vhaliwa vhathu, hune na musi arali muthu a ḓa nga masiari a vhone vho abe vha khou ḓa vha khou wana riṋe ro no ḓi ḽa, ro no ḓi ḽela kale mani, zwo no fhela mani. And then ri ḓo ḓi tou vha rengela khoḓiringi na zwikontsi nyana vha ḓo farisa. Then arali vha tshi khou ḓi nyaga u ḓivha hone vho swika nga madekwana ri tshi lalela, ri ḓo kona u lalela roṱhe, a huna khakhathi. Ndi kha tshifhinga tsha musalauno, kha tshifhinga tshine nṋe na vhone ra khou tshila khatsho. A zwo ngo ralo, a zwo ngo ralo kha vha Abrahamu, kha vha Abrahamu a zwo ngo ralo na luthihi. Ndi ngazwo maipfi ane vha khou amba zwori kha verse 3 amba a ri, ndi nnyi ane a khou amba? Ndi mukalaha wa Abrahamu. Muṋe wanga, arali wo ndavhelesa nga vhuthu, hone u songo fhira ha mulanda wau. Arali wo ndavhelesa nga vhuthu, hone u songo fhira ha mulanda wau. Nṋe na vhone ri nga kona u hosta ḽiṱaḓulu na? Nṋe na vhone ri nga kona u hosta vharuṅwa vha ṱaḓulu na? Nṋe na vhone ri nga kona u hosta avha musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi na? Zwi ambani vhurumelwa ha ḽiṱaḓulu hu tshi khou ḓa muḓini wavho vhone? Ri sa khou amba hai havha musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi lini, vhurumelwa ha ḽiṱaḓulu hu tshi khou ḓa muḓini wavho vhone, hu tshi khou ḓa u amba na vhone, hu tshi khou ḓisa mulaedza, vha nga vhu ṱanganedza vhone na? Zwino kha vha vhone kha muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha unoni mukalaha havhanoni vha Abrahamu, musi havhanoni vhanna vhararu vho bvelela, vha Abrahamu vho ita mini? Vha tshi vha aḓiresa, vha vha aḓiresa nga nḓila ḓe? Hu na ane vha khou amba naye, hu na ane vha khou mu aḓiresa, hu na ane vha khou mu aḓiresa, vha mu vhona zwori hounoni ndi musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Zwi ṱoḓa mini izwo zwithu? Zwi ṱoḓa muya wa ṱaḓulu uri vha kone u ḓivha. We vhone vha ṱangana naye ndi khotsi wa ṱaḓulu na? We vhone vha ṱangana naye ndi muṅwe wa vharuṅwa vha Mudzimu na? We vhone vha ṱangana naye, we a vha dalela, we a ḓo ḓa kha vhutshilo havho ndi nnyi? We a ḓo ḓa kha vhutshilo havho, vha kona u humbulana kha vhutshilo havho. Hezwi ri tshi khou funzana hanoni mafhungo, ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ngauri Mudzimu vha ḓo ḓa kha tshivhumbeo tsha vhathu vhene vha vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, mara vha tshi sedza vhone vha ḓo sedzulusa vha vhona zwori ha uyu muthu o tou itisa hani onoyu, ndi muthu ḓo onoyu. Hu ḓo vha na zwiṅwe zwine zwi a vhonala, vha zwi vhona zwori hai hononi a si muthu ane khou tshila fhano shangoni lini, a nga vha muruṅwa wa ṱaḓulu, a nga vha khotsi anga wa ṱaḓulu. Zwino ndi ngazwo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri vhe vhathu vhane vha vha na discernment ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri vhe na muya wa discernment musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. U fana na mukala wa Abrahamu, vha khou amba na nnyi? Na khotsi avho wa ṱaḓulu. Kha vha vhukati ha vhanna vhararu vhe vha bvelela, muṅwe wa havho vhanna vhararu ndi khotsi avho wa ṱaḓulu. Mudzimu kha vha ri ṋekedze tshilidzi, ri vhe na muya wa discernment. Amba a ri, Muṋe wanga, arali wo ndavhelesa nga vhuthu, hone u songo fhira ha mulanda wau. Vha ḓo nikela maḓinyana a uri ni ṱambe milenzhe ni kone u awela murunzini wa muri. Ndi ḓo ḓisa na kugaku kwa vhuswa, uri ni fhire no ranga u netulusa dzimbilu dzaṋu, hu vhe hone u ṱola mulanda waṋu. Vhone vha ri, ita zwe wa amba. Vhone vha ri mini? Ita zwe wa amba. Hauwa, ri khou ṱanganedza khumbelo yawe. Kha vha ḓo pfa vhone muyeni u khou ḓa kha vhutshilo havho vhone. Muyeni a tshi ḓa kha vhutshilo havho, vhone vha to mu luvhelela uri kha dzule, kha pfa o ṱanganedzea, a songo fhira hafha. Muyeni nga kha ḓiri wa kha vha ndi tshi nṋe ndi fhirele hafha phanḓanyana hafha kha muḓi une wa khou tevhela. Vhone nṋe na vhone ri to tea to swika hune ra to luvhelela muyeni, arali ri tshi ḓivha zwori zwi amba mini u daleliwa muṱani. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba kha Testamente ntswa zwori ri si hangwe u ṱanganedza vhaeni, ngauri hu na vhe vharalo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Nga u ṱanganedza vhaeni zwi amba uri kutshilele kwashu kwa nga nṋe na vhone kha kudzule ku ready, kha kuvhe kutshilele kunei zwa vhukuma kuma ko kuna phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha kuvhe kutshilele kune ka ṱanganedzea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha kuvhe kutshilele ko ṱambaho phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha kuvhe kutshilele kune nṋe na vhone arali vha vharuṅwa vha ṱaḓulu, arali vha khotsi wa ṱaḓulu zwa vhukuma kuma vha pfa vho ṱanganedzea. Izwo ndi zwi ita nga nḓila ḓe? Nga u tshila ndi tshi vhona muthu muṅwe na muṅwe sa Mudzimu, nga u tshila ndi tshi vhona muthu muṅwe na muṅwe sa vharuṅwa vha ṱaḓulu. Arali kutshilele kwanga nda nga tshila nga heyo nḓila, nda tshila ndi tshi vhona muthu muṅwe na muṅwe zwa vhukuma kuma sa murumiwa wa ṱaḓulu, sa khotsi anga wa ṱaḓulu, nda mu ṱanganedza sa murumiwa wa ṱaḓulu, sa khotsi anga wa ṱaḓulu, ndi a vha vhudza a thi nga ḓo vhuya nda swika hune nda bumpa kha vhutshilo ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi kone kutshileloko, ndi kutshilele kune kuna malamba, ndi kutshilele kune ku a badela, ndi kutshilele kune hu na mbuyelo kha vhone vhane vha khou tshila kutshilele hoko. Ndi a vha vhudza wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ḓo vha fhaṱutshedza nga nḓila khulwanesa vhukuma arali vha nga shanduka vha tshila vhutshilo havho vhone nga nḓila heinoni ine mukala havhanoni vha Abrahamu vha tshila ngayo. Ndi a vha vhudza a vha nga ḓo swika hune vha bumpa kha vhutshilo, a vha nga ḓo swika hune zwa vhukuma kuma vha xelelwa nga phaṱhutshedzo dze vharuṅwa dze khotsi wa ṱaḓulu vha asainela musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu ṱoḓea u tshila vhutshilo hu yelanaho na zwine na vhone ra vhidzelwa zwone. Kristo vho ḓa Vho vhambiwa thende na tshifhambano, vho ri fela kha thende na tshifhambano, malofha vho shuluwa a tshi shululela zwivhi zwanga na zwivhi zwa vhone, hu itela uri nṋe na vhone ri tshile ri tshi vhonadza Kristo, nṋe na vhone ri vhe vho faho, hu tshile Kristo kha nṋe na vhone, hu vhonale Kristo kha nṋe na vhone. Ndi ya vha vhudza vhone vha ḓo ḓiphina vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha ḓo ḓiphina musi vha tshi khou tshila hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi kone kutshilele kune Mudzimu vha khou lavhelela uri nṋe na vhone ri tshile kutshilele hoko. Havhanoni vhanna vhararu vha ri ita zwe wa amba. Abrahamu a ṱavhanya vhuyelela nḓuni ha Sara a ri ṱavhanya u dzhie vhukhopfu ha ndilo tharu, u nyonge u gotshe zwinkwa, ṱavhanya u dzhie vhukhopfu ha ndilo tharu, u nyonge u ite zwinkwa, ṱavhanya u dzhie vhukhopfu ha ndilo tharu. Havhanoni vhathu vho no ḓilela, vho no ḽa, mara naho ḓuvha ḽi tshi khou fhisa ḽi khou tou tsiri, vhaeni vha ya lugiselwa zwiḽiwa, a vha tou rengelwa dzi takeaway, a vha tou rengelwa hedzi zwiḽiwa zwa restaurant lini, vha tou bikelwa zwiḽiwa masiari tshi vhangalala dzi a vhewa dzibodo. Ndi ngudo khulwanesa nga maanḓesa badi. Vha bikelwa vhaeni, vha ṱhavheliwa vhaeni masiari tshi vhangalala, a vha tou rengelwa dzi khoḓiringi na kudzi na mabantsi lini, a vha rengelwi dzi from restaurant lini, vha tou bikelwa muḓini, vha ḽa vhaeni vha pfa vho fushea. Ndi zwone zwine zwa khou ṱoḓea hezwo. Verse 7, ene a gidima a ya kholomoni a nanga ṋamana thethe ya vhuḓi a i ṋea vhatukana, vha ṱavhanya vha i ṱhavha. A dzhia mukhaha wo gegaho na wa luvhisi a u ḓisa na ṋama ya ṋamana iḽa, a zwi vhea phanḓa havho. Ene a ima henefho murunzini wa muri vha tshi khou ḽa. A khou pfala mafhungo thiri. Vha mu vhudzisa vha ri, Sara musadzi wau u ngafhi? Ene a ri, u ngafha nḓuni. Kufarele kwavho kha vhaeni, musi vhaeni vho no zwi vhona zwori zwa vhukuma kuma vhone vha kona u ṱhogomela vhutshilo havho shanduka, vhone zwa vhukuma kuma a vha khou tshila vhutshilo vhu sa ṱanganedzei, vhutshilo vhune a vhu ṋekedzi Mudzimu vhugala. Ngani? Nga u ita zwoṱhe vho ṋekedza vhanna kana vho ṋekedza vhaeni maḓi, vha vha ṱanzwa milenzhe, vhanna vhaḽani musi vho awela vhone vha vha ṱhavhela, vha vha bikela, vha ḓisa zwiḽiwa, havhaḽa vhanna vha tshi khou ḽa. Ndi hone havhaḽa vhanna ha vha tshi thoma ha u porofita ha, ndi hone havhaḽa vhanna ha vha tshi thoma ha u amba, ndi hone havhaḽa vhanna vha tshi thoma u bveledza ha mulaedzwa we vha ḓela wone hafho muṱani wavho. Mulaedzwa u bvaho ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu a u koni u swika hune wa sokoto ḓa ngo sokoto ralo, hu si na nyito ye nṋe na vhone vhane ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ra i bveledza. Mulaedzwa wa vhumatshelo hashu, mulaedzwa wa dziphaṱhutshedzo dzine nṋe na vhone ra dzi lilela musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a dzi nga ḓo sokoto bvelela lini, zwa sokoto ralo lini, hu si na zwe nṋe na vhone ra zwi bveledza fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu tea u vha na maitele ane a sumbedzisa u tshidziwa, ane a sumbedzisa zwa vhukuma kuma uri zwa vhukuma kuma ndo vhofhololwa kha shango, ndo vhofhololwa kha zwoṱhe zwa ḽifhasi heḽinoni. A hu tsha tshila nṋe, hu tshila Kristo kha nṋe. Ndi hone hai mulaedzwa wa ṱaḓulu u tshi ḓa kha nṋe na vhone. Zwino ndi ngazwo vha Abrahamu hafhanoni na vho Sara vho bveledza zwoṱhe zwine vha tea u zwi bveledza sa vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hezwi vho bveledza zwoṱhe, a vho ngo ṋekedza zwiḽiwa havha vhaeni vha mbo ḓi ṱuwa lini. Vha Abrahamu sa ṱhoho ya muḓi vha ima hanefho, vhaeni havhaḽa vha tshi khou ḽa. Hezwi vhaeni havhaḽa vha tshi khou ḽa, ndi tshone tshifhinga tshine vha khou tea u thoma ha u porofita ha zwino. Ndi tshone ha tshifhinga tshine vha khou tea ha u thoma hai u amba ha zwino hezwo zwine vhone vha khou zwi ṱoḓa kha vhutshilo havho, hezwo zwine vhone vha khou zwi lilela kha vhutshilo havho, hezwo zwine vhone ndi kale vha tshi khou zwi rabelela kha vhutshilo havho vhone, uri havha Mudzimu vha zwi bveledze kha vhutshilo havho vhone musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo a ndeme vhukuma uri nṋe na vhone hu na zwine ra tea u zwi bveledza uri phindulo ya zwine ri khou zwi rabelela vhusiku na masiari, phindulo ya zwine ri khou zwi ṱhoga kha matshilo ashu ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha zwi iteye. Ndi musi fhedzi nṋe ro bveledza zwine ri khou tea u zwi bveledza sa vhathu hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vho Abrahamu na Vho Sarai vho bveledza zwoṱhe zwe vha kona u zwi bveledza, zwa phuruva kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwa uri zwa vhukuma kuma vha ready no ṱanganedza ḓembe. Ndi hezwi ya Mudzimu hai vha tshi thoma ha u porofita ha. A dzhia mukhaha wo gegaho na wa luvhisi a u ḓisa na ṋama ya ṋamana iḽa a zwi vhea phanḓa havho. Ene a ima henefho murunzini wa muri vha tshi khou ḽa. Ene a ima henefho murunzini wa muri vha tshi khou ḽa. Vha mu vhudzisa vha ri, khezwo ha zwino mafhungo a khou thoma ha u itea ha zwino. Vha mu vhudzisa vha ri, Sara musadzi wau u ngafhi? Ene a ri, u ngafha nḓuni. Kha vha thetshelese. Vha khou vhudzisa vha ri mini? Sara mufumakadzi wau u ngafhi? Ene a ri, u gai? U ngafha nḓuni. Kha ri ḓo pfa arali ho vha hu vhone munna. Vha tshi khou vhudzisiwa zwori vho mukene mufumakadzi wavho vha gai? Vhone phindulo yavho ya tshi ḓo ri mini? Ah, na mufumakadzi wanga ni ya muḓivha? Ni muḓivhela gai mufumakadzi wanga? Ni na vhuḽedzani gai na mufumakadzi wanga? Nṋe ndi sa ni ḓivhi, nṋe muṋe wa mufumakadzi. Vheiwe vhanna ni mufumakadzi wanga ni ya muḓivha, mara nṋe muṋe wa mufumakadzi nṋe thi ni ḓivhi. Ni muḓivhela gai mufumakadzi wanga? Ni tovha mashaka no yo mufumakadzi wanga? Ndi dzone phindulo dzine kha vha tshilaho tshifhingani tsha ṋamusi vha ṋekedza dzone, kana muhumbuloni wavho hu ḓa zwone. Not kha vha Abrahamu lini. Kha vha Abrahamu a zwo ngo ralo, a zwo ngo ralo kha vha Abrahamu. Zwino ndi ngazwo ri a kundelwa u ṱanganedza phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga kutshilele kwashu na nga u humbulela. Phindulo dza vhanna vha ṋamusi vha tshi ḓo fhindula nga iyo nḓila uri, ah, vheiwe mufumakadzi wanga ni muḓivhela gai nṋe ndi sa ni ḓivhi? Ni tou mashaka mufumakadzi wanga. Ndi zwi amba zwori ndi edzo phindulo dzi ka amba uri mini? Zwi amba uri mufumakadzi wanga ha khou fhulufhedzea lini. Zwi amba uri mufumakadzi wanga una vhaṅwe vhanna vhane a vha ḓivha, vhane nṋe thi vha ḓivhi, u ḓivhana na vhaṅwe vhanna vhane nṋe thi vha ḓivhi. Zwi amba uri mufumakadzi wanga u khou dzhola. Ndi phindulo dza vhanna vha ṋamusi edzo. Ndi phindulo dza vhanna vha ṋamusi. Zwino ndi ngazwo arali wo tshidziwa hezwo na muhumbuloni wana kha ngelekanyo dzau, a zwi ḓi na kha ngelekanyo dzau hezwo zwithu. Zwori wa ya vha munna vha tshi ḓivha mufumakadzi wanga, vhone vha tshi khou tshimbila nḓilani na mufumakadzi wavho, vhaṅwe munna vhane vha khou ṱangana na ya, oh, havha ndi a vha ḓivha havha, vhone thi vha ḓivhi, ndi vhone vhonnyi. Vha ḓo thoma u ḓelwa nga mbilaelo ya uri vhone vha vhone vhonnyi vha no ḓivha mufumakadzi wanga, nṋe vha balelwa u nḓivha, ndi vhone vhonnyi vhone. Ri ḓi kundisela phaṱhutshedzo kha matshilo ashu nga u tshila vhutshilo ha u humbulela. Zwi amba zwori a ri thembi, ri na muya wa jealous nga nḓila khulwanesa vhukuma, na muya wa u humbulela, zwine a zwi ṱoḓei kha muthu o tshidziwaho. Muthu o tshidziwaho kha vha ḓo tshila vhutshilo ho vhofholowaho, vha vhofholole mufumakadzi wavho, vha vhofholole munna wavho, hu si vhe na u tshila vha tshi khou humbulela. Muya wa humbulela vha ḓo balelwa nga phaṱhutshedzo dzi bvaho ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a dzi nga ḓo kona u swika hune dza vha swikelela musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. Ndi mafhungo ane nṋe na vhone ri ḓo tea u ḓigudisa musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo ane nṋe na vhone ri a tea u tou vha mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ri ḓigudise musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri litshe u humbulela. Vhaṅwe vha humbulela even na musi ni tshi khou ḓi tou pfana, ni sathu malana no malana lini, ni tshi kha ḓi tou vha muṱhannga na musidzana, hu vha ho ḓala u humbulela. Ndo ni vhona no ima na uḽa muṱhannga, na tshi khou amba mini na uḽa muṱhannga? Ini muṱhannga ndo ni vhona no ima na musidzana wanga, na ni tshi khou amba mini na musidzana wanga? Ho ḓala u humbulela ngani? A hu no tshidziwa, a hu no ḓala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a hu no nḓivho ya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ḓa ni tshila vhutshilo ho vhofholowaho. Ini wa muṱhannga ni vhofholole ṅwana wa vhathu, a tshile o vhofholowa, a ime na ane a funa, a ambe na ane a funa. Na ini wa musidzana ḓa ni vhofholola vho muṱhannga wa vhathu, a tshile o vhofholowa, a ime na ane a funa, a ambe na ane a funa. Ivhani muthu o vhofholowaho. Zwino arali na dzhena kha mbingano iyi ho ḓala muya hoyo, vharuṅwa vha ṱaḓulu vha nga ḓa afho vha ṱanganedziwa? Vha nga ḓa afho vha ṱanganedziwa na? Vha nga si ḓe vha ṱanganedziwa, ngauri hu ḓo vha no humbulelana hunzhisa vhukuma. Ende havha vharuṅwa vha ṱaḓulu, even na vha khotsi ashu, vha vha tshi khou ḓivha zwoṱhe zwine zwa khou gidima kha ngelekanyo dzashu. Vha vha tshi khou ḓivha zwoṱhe zwine zwa khou gidima, zwa khou ambiwa, mafhungo ane a khou sengiwa kha ngelekanyo dzashu. Ra fhedzisela ro luza ḓembe ḽine ḽa khou tea u ḓa muṱani, ra fhedzisela ro luza ḓembe ḽine ḽa khou tea u ḓa kha matshilo ashu. Ndi ngazwo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone kha ri vhe vhathu vho tshidziwaho. Vhathu vho tshidziwaho vha vhofholola havho vhane vha vha tsini navho, vha vhofholola, vha vhofholola vhane vha anḓana navho, vha tshila vhutshilo ho vhofholowa. Tshino tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho, vhunzhi ha vhathu vho ḓala nga dzi high blood pressure, vho ḓala nga u ḽa dzimbilu na mini zwoṱhe, ngo to nga nṱhani ha zwori a vha khou thembana, a hu no fhulufhedzana, a hu no fhulufhedzana. Mara kha vha Abrahamu a zwi ngo ralo lini. Vhanna vhararu kha vha khou vhudzisa zwori Sara mufumakadzi wau u ngavhe? Phindulo ya ḓo ri mini arali hu nṋe na vhone? Vheiwa mufumakadzi wanga na muḓivhela gai? Nṋe ndi sa ni ḓivhi. Mashaka mufumakadzi wanga ndi a ḓivha, ngori wa mufumakadzi wanga ndi khaladzi yanga, o rovha mufumakadzi wanga. Vheiwe ni muḓivhela gai? Ho ḓala u humbulela nga maanḓesa badi. Zwo ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi tshiṅwe tshine ri khou tshi guda kha hanoni mafhungo. Ndi ri Mudzimu kha vha ri tonde, vha ri shudufhadze, ri bve kha muya hoyo wa humbulela. Sara mufumakadzi wau u ngafhi? Vha ri musadzi wau u ngafhi? Ene a ri u ngafha nḓuni. A ri ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga, nga tshenetshi tshikhathi ndi ḓo vhuya, ndi ḓo wana Sara musadzi wau e na ṅwana wa mutukana. Sara zwi pfa e murahu hawe muṋangoni wa nnḓu. Abrahamu o vha o no kalaha, Sara o no kegula, vho no vha vha maḓuvha, Sarai a si tshenai zwa vhasadzi. Sara a ḓisetshela a ri, ndo no kegula ndo ralo, ndi nga vha hani na nyemulo na muṋe wanga o no kala o ralo? Yehova a amba na Abrahamu a ri, Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Ndi zwine Sara a khou zwi ambela nga ngomu vhukati ha mbilu yawe. Ro zwi pfa zwine Sara a khou zwi amba gai vhukati ha mbilu yawe. Ha ngo to zwi amba nga mulomo lini, u khou zwi amba vhukati ha mbilu yawe. A gai? A murahu wa Abrahamu nga ngomu nḓuni. U nga ngomu nḓuni. Havhanoni vhathu kana havhanoni Mudzimu vha kona u ḓivha zwine nṋe na vhone ra khou elekanya zwone, zwine ra khou zwi amba nga ngomu vhukati ha mbilu dzashu. Sara o zwi amba, nṋe ndo rano ndo no kegula, ndi a dovha hani nda vha na sakha ḽo tamela munna wanga? Na munna wanga o no kalaha u dovha hani a dovha vha na sakha ḽo ṱoḓa nṋe sa mufumakadzi wawe? Zwi nga konadzea hani izwo zwithu? A zwi tsha konadzea hezwo zwithu. A khou pfala mafhungo aya naa? Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hafha, ngori arali wa kalaha Wa kegula hu na tshiimo tshine musi wo swika khatsho a u tshena, a u tsha pfa sakha ḽa hezwinoni zwithu, uri khamusi u khou ṱoḓa mufumakadzi wau kana khamusi u khou ṱoḓa munna wau, a ḽi tsheo heḽo sakha lini, heḽo sakha ḽi tsheo ḽi a ṱuwa heḽo sakha musi ri tshi aluwa. Zwino zwo no vha ndi tshipiḓa kana ndi tshiimo, ndi age ine vha Abrahamu na mukegulu wavho vhono i ritsha heyi level. A vha tshena na sakha na zwezwo zwithu, mara ngauri vha ya ḓivha zwori uri ṅwana a ḓe fhano shangoni hu tea u vha hu na sakha ḽa hezwo zwithu, ngori zwi ḓo itiwa hani arali hu si na sakha? A zwi konadzei uri zwi itiwe hezwo zwithu, nga maanḓa kha wa munna a zwi konadzei uri zwi itiwe arali hu si na sakha. So na mufumakadzi na ene u tea u vha na sakha ḽa hezwo zwithu uri zwi itiwe, uri ya thumbu i ḓo kona u fara ṅwana, a kona u vha muthu wa thovhelea, ṅwana a kona u bebiwa. Hu tea u vha na sakha kha masia hoṱhe, a zwi sokou itiwa hu si na sakha. Zwino havha vhathu zwa mafhungo a sakha zwi tsheho khavho, ngauri vho no vha maḓuvha sa zwine ndo khou amba uri vhathu vha aluwaho a vha tshena sakha na hezwo zwithu. Wa kala wa kegula sakha ḽi a ṱuwa ḽa hezwo zwithu. Zwino kha ri pfe zwine nda khou lingedza u vha vhudza ndi zwori havha Mudzimu vha kona u ḓivha zwine muthu a zwi amba nga muhumbulo wawe, zwine muthu a zwi elekanya muhumbuloni, mafhungo ane a khou ambiwa muhumbuloni Mudzimu vha kona u a ḓivha. Sara a ḓisa tshelari ndo okay, ro zwi amba hezwinoni. Verse 13, Yehova a amba na Abrahamu a ri, Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Zwino vhathu vhane vha khou amba na iwe hezwi vha tshi khou amba, u tea u thetshelesa zwavhuḓi nga vhuronwane zwine vha khou amba zwone. Zwa zwino vho amba hafhanoni vha ri, Sara mufumakadzi wau ngafhi? Zwi amba uri avha vhathu ndi vhathu zwavho. U sa khou tou vha humbulela uri zwi amba zwori mufumakadzi wanga u khou dzhola, zwi amba uri mufumakadzi wanga u pfana na vhathu. Vha khou ḓivha mufumakadzi wanga, zwi amba uri ndi vhathu zwa vha vhathu. Hu a vha na discernment nga nṱhani ha zwori musi u na nyambedzano iyi ndi hafho hune wa kona u discerna, wa kona u pfha uri hai mani havhanoni vhathu a si vhathu zwavho, havhanoni vhathu. Ndi musi u na nyambedzano u a kona u zwi vhona. Zwino kha ri vhone vha Abrahamu vha kona u discerna, vha kona u zwi vhona zwori a si vhathu zwa vhavho. Ndi ngazwo na maitele avho na phindulo dzavho vha vha tshi kona u aḓiresa uri muṋe wanga, zwine zwa amba uri khotsi anga. Zwino khezwiha hu na nyambedzano vha khou thoma u amba, zwino vha khou thoma u declare zwori ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi ndi tshi vhuya, Sara mufumakadzi wau u ḓo vha no vha na ṅwana wa mutukana nga tshifhinga tshenetshi. U bva tshifhinga hetshi ri tshi khou vhalela u vhuya swika ṅwakani nga tshifhinga hetshi ndi 12 months. 12 months is almost a year, ndi ṅwaha muthihi. Thumbu i fara ya fhedza vhugai? 9 months. Zwi amba uri ṅwana u ḓo bebiwa 9 months i tshi swika 10, 11, 12. Zwi amba uri mutukana uyu u ḓo vha no vha na mini na 3 months o bebiwa, 3 months full o bebiwa. Ndi hetsho tshifhinga tshine vha ḓo vhuya ngatsho vha tshi khou ḓo ṱolela hononi ṅwana, 3 months full ṅwana o no bebiwa wa mutukana. Okay. Yehova amba na Abrahamu a ri, Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Naa hu nga vha na zwine Yehova a si zwi kone? Ndi ḓo vhuya nga tshenetshi tshifhinga tshe nda amba tsha ṅwakani, huno Sara u ḓo vha e na ṅwana wa mutukana. Sara a landula a ri, a thongo sea. A ralo nga u ofha, nga u ofha. Ene a ri, u songo hanedza wo sea. U songo hanedza wo sea. U songo hanedza wo sea. Verse 16, vhanna avho vhararu vha takuwa vha livha Sodoma. Abrahamu a tshimbila navho a tshi vha fhelekedza. Ro amba nga ha noni mafhungo. Yehova a amba a ri, Abrahamu ndi nga mu dzumbela hani zwine nda yo zwi ita? Abrahamu ndi nga mu dzumbela hani zwine nda yo zwi ita? Kha ri vhone, vha Abrahamu nga u takuwa muḓini wavho vha fhelekedza vhaeni. Vha nḓilani, ndi hezwi ha Mudzimu vha tshi ri ndi nga mu dzumbela hani zwine nda khou zwi ita gai hangeini Sodoma na Gomora. Ndi iṅwe nzumbululo ine ya khou ḓa kha vha Abrahamu, ine ya khou thusa vha Abrahamu. Ngani? Nga nṱhani ha zwo ri hu na ṅwana wa murathu wa Abrahamu hangeini shangoni ḽa Sodoma. Vha Abrahamu nga u fulufhedzea havho na nga feva ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo havho, ṅwana wa murathu wavho u a kona u lamukisiwa nga nṱhani ha vha Abrahamu. Ṅwana wa murathu wavho u a kona u lamukisiwa nga nṱhani ha vha Abrahamu, nga vhushaka havho na vha Abrahamu. Na vhone vhane vha khou ndavhelesa vha khou mpfa zwino vha kona u lamukisa mashaka avho nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo havho vhone, u fulufhedzea havho kha u tshilela Mudzimu. U tshilela Mudzimu, vha fulufhedzea kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ima vha ṱoka midzi, vha si tende u litshedza kha u shumela Mudzimu, vha fulufhedzea na musi zwi tshi konḓa, zwi tshi vhavha, vha si tende u litshedza. U fulufhedzea havho vhone zwi a lamukisa vhana vhavho, zwi a lamukisa mashaka avho, zwi a lamukisa vhafhio na vhafhio vhane vha vha tsini navho vhone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha dzikhombo dzifhio na dzifhio dzine vha nga ṱangana nadzo. U fulufhedzea havho vhone, hezwi vha tshi vuwa vha tshi rabela, vha tshi rabelela mashaka avho, hezwi vha tshi vuwa vha tshi rabela, vha tshi rabelela vhazwala vhavho, mbomalume, dzikhaladzi, vhabebi, mashaka, vhanne vhavho, vhanna na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhaḓulu vhavho, hezwi vhone vha tshi ḓidzima vha ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha rabelela, zwi a vha lamukisa musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza zwa uri havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha lamulela, havha Mudzimu ndi Mudzimu vha re na ndavha na vhoṱhe vhane vhone vha na khontsene navho vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo Mudzimu hafhanoni ri khou wana iṅwe nzumbululo i khou itea kha vhutshilo ha Abrahamu. Mudzimu vha khou amba zwone, ndi nga dzumbela hani vho Abrahamu? Ndi nga Mudzimu kha ḓo swika hune a nga amba na musi vha ṱaḓulu, Mudzimu ngei vha ri ndi nga dzumbela hani ṅwananga mukene zwine nda khou zwi bveledza kha lushaka holunoni. Ndi hafha hune vhone vha kona u amba uri hai, mara hona hononi kha vha mutshidze, hona na hononi kha vha mulamulele Murena, hona na hononi kha vha mulwele. Na musi vha tshi ri wa havha vha muṱa hoyunoni a vha nga ḓo bvelela nga nṱhani ha vhuvhi he lushaka holunoni lwa vhu bveledza, havha vha muṱa hononi a vha nga ḓo bvelela nga nṱhani ha zwifhio na zwifhio zwe zwa itea kha umakhulukuku washu vhe vha tshila tshifhingani tsha u rangani. Ndi tama u vha vhudza vhone nga u fulufhedzea havho, tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo havho vhone vha kona u amba vha bula vha ri hai Murena, hononi ndi ri kha vha mulamukise, hononi ndi ri ya kha wane tshilidzi, hononi ndi ri ya khathutshelo ya vhone Murena kha i vhonale kha vhutshilo hawe. Zwi a konadzea hezwo zwithu, ndi hezwi zwine ra khou zwi vhona hafhanoni masera ḓuvha ḽa ṋamusi. Yehova amba ri, Abrahamu ndi nga mu dzumbela hani zwine nda yo zwi ita? Verse 18, hufha Abrahamu a tshi ḓo vha lushaka luhulu lwa maanḓa, hufha ndi tshi ḓo fhaṱutshedza dzitshaka dzoṱhe nga ene. Verse 19, nahone ndo pfana naye uri a laye vhana vhawe na vha muṱani wawe vhane vha ḓo vha hone, uri vha tevhedze nḓila ya Yehova, uri hu itwe zwivhuya na zwo lugaho, uri Yehova a vuledzele Abrahamu zwi a mu vhavhalela, uri Yehova a vuledzele Abrahamu zwi a mu vhavhalela. Ndi zwine nṋe na vhone ra khou tea u guda hafha, ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayanoni mafhungo. Kha vha thetshelese zwavhuḓi nga vhuronwane mafhungo hanoni, kha vha thetshelese zwavhuḓi nga vhuronwane. Nahone ndo pfana naye uri a laye vhana vhawe. Tsha u ranga nṋe na vhone arali ri na vhana, vhana vhashu ri tea u vha laya. Ndi vhuḓifhinduleli ha vhabebi Uri vhabebi vha laye vhana vhavho. A hu na ṅwana na muthihi ane vha mu ḓisa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ane u khou tea u bala ndayo i bvaho ha mubebi wawe. Ndi vhuḓifhinduleli ha mubebi muṅwe na muṅwe uri ṅwana ane a mu ḓisa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha a mulaye. Muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri kho ḓo senga uri vhana vha vhe khotsi ashu wa ṱaḓulu vha ri ṋekedza vhone ndi zwifhio zwe ra zwi bveledza khavho. Ro itani khavho avha vhana? Ro vha sumbedza nḓila na? Ro vha laya na? Ro vha khwathela na? Ndi vhuḓifhinduleli hashu nṋe na vhone uri vhana ri vha laye, ri vha sumbedze nḓila, ri vha khwathele uri vha fare nḓila yone yone. Ndi vhuḓifhinduleli hashu. Ndi Mudzimu vhane vha khou amba hafhanoni. Vha ri ndo pfana naye uri, ndi Mudzimu vhane vha khou amba. Tsho thoma ndi tshifhio? A laye vhana vhawe. Vhana vhawe u tea u vha laya, vhana vhawe u tea u vha sumbedza nḓila, vhana vhawe u khou tea u vha khwathela, vhana vhawe u khou tea u swika hune a vha funza uri hu tshiliwe nga nḓila-ḓe, hu tshilelwa hani Mudzimu, hu rabeliwa hani Mudzimu, avha Mudzimu vha rabeliwa nga nḓila-ḓe, ndi zwifhio zwine nda tea u zwi bveledza, ndi zwifhio zwine nda tea u zwi ita. Hezwi ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi musi ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhana vhane nda tea u vha navho kana vhana vhane nda ḓo vha navho ndi tea u vha laya. Vha tea u vha vhana vhane vha mpfa musi ndi tshi amba, vha tea u vha vhana vhane vha nthetshelesa musi ndi tshi amba, vha tea u vha vhana vhane vha dzhia zwine nda amba zwone, vha tevhedza zwine nda amba zwone. Vhanna vhe nda vha beba vha tea u pfa zwine nda khou amba zwone, nṋe sa khotsi muṱani, nṋe sa mma muṱani. A hu na ṅwana na muthihi ane a khou tea u swika hune a ita zwine a funa, zwine vhone sa mma muṱani a vha nnḓani nazwo, zwine vhone sa khotsi muṱani a vha nnḓani nazwo. Ṅwana muṅwe na muṅwe ane a ḓa nga kha vhone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha u tea u thetshelesa zwine vhone vha amba zwone. Ndi zwa vhuṱhogwa hezwo, ndi zwa vhuṱhogwa. Nahone ndo pfana naye uri a laye vhana vhawe na vha muṱani wawe vhane vha ḓo vha hone, vha muṱani wawe vhane vha ḓo vha hone, vha muṱani wawe vhane vha ḓo vha hone. Zwi amba uri ndi mashaka ane a khou ḓa afho muṱani, a ḓa u dzula afho muṱani. Muthu muṅwe na muṅwe ane a ḓa afho muṱani ho itiwa zwine vhone vha funa zwone, zwine vhone vha amba zwone hafho muṱani. Hu rereliwe Mudzimu ane vhone vha shumelayo ene hafho muṱani, hafho muḓini wawe wavho vhone. A hu rereliwe muṅwe Mudzimu. Hezwi vhone vha tshi vha na muḓi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha singo tenda hu tshi rereliwa muṅwe Mudzimu ane vhone a vha mushumeli. Musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha singo tenda hu tshi rereliwa muṅwe Mudzimu ane vhone a vha mushumeli. Muḓini wavho vhone a hu na muthu na muthihi ane a ḓa tungula ṱhangu muḓini wavho. A hu na muthu na muthihi ane a ḓa a rerela muṅwe Mudzimu ane vhone a vha mushumeli muḓini wavho vhone. Muḓini wavho hu shumelwa Mudzimu ane vhone vha shumela hene fhedzi. Muthu muṅwe na muṅwe ane a dzhena muḓini wavho a hu no pfhi wa zwino hu tshi khou rabeliwa ene u ḓo shela fula fhasi, zwino hu tshi khou rabeliwa ene u ḓo ita u ḓo phasa, zwino hu tshi khou rabeliwa ene u ḓo rerela midzimu isili, zwino hu tshi khou rabeliwa ene u ḓo rerela then vho faho. Muḓini wavho vhone hu rereliwa, hu shumelwa Mudzimu ane vhone vha mushumela fhedzi. A hu na muṅwe Mudzimu ane a shumeliwa muḓini wavho vhone. Muthu muṅwe na muṅwe ane a ḓa muḓini wavho vhone u tea u pfa vhone, u tea u tevhedza zwine vhone vha amba zwone, hu itiwa zwine vhone vha amba zwone, hu shumeliwa Mudzimu ane vhone vha funa ene. A hu na muṅwe Mudzimu ane a tea u shumeliwa nga nnḓa Mudzimu wavho. Nahone ndo pfana naye uri a laye vhana vhawe na vha muṱa wawe vhane vha ḓo vha hone. Uri vha tevhedze nḓila ya Yehova. A khou pfala mafhungo. Vhana vhawe vhoṱhe vha muṱani wawe vhane vha ḓo vha hone, zwi amba uri vhoṱhe vhane vha ḓo ḓa, vhoṱhe vhathu vhane vha ḓo ḓa afho muḓini, havho vhathu vhoṱhe vha tea u laiwa uri vha tevhedze Yehova. Ndi ṅanga, ṅanga ndi shaka ḽavho vhone, yo ḓa vhono vha dalela kana yo ḓo vha ṱolela vhone. A i ngo tendelwa u shela fola fhasi, a i ngo tendelwa u shumela muṅwe mudzimu nga nnḓa hoyu mudzimu ane vhone vha mu shumela, hoyu musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ha ngo tendelwa u rerela kana u shela fola fhasi kana u phasa. Ha ngo tendelwa ya ṅangani a muḓini wavho vhone. Ha ngo tendelwa ya tshiṅwe tshivhidzoni tshine hetsho tshivhidzo tsho affiliate kha muvhuso wa swiswi a muḓini wavho vhone. Vhone vha ṱuwa vha ya kerekeni iṅwe, hoyo muthu a ṱuwa a ya kerekeni iṅwe ine vhone a vha anḓani nayo. Vha tou vha munna-ḓe, vha tou vha mufumakadzi-ḓe arali vha tshi nga tendela hezwo zwithu muḓini wavho vhone. Vha khou ḓivhidzela samba nga ngomu vhukati ha muṱa wavho. Ndi ri na vhaṅwe vhaswa vhane no thetshelesa, haya mafhungo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma. Muḓini waṋu hu songo swika hune a rereliwa muṅwe mudzimu. A hu tei u vhonala muṅwe muthu a tshi khou gwadama fhasi a tshi shela fola fhasi muḓini waṋu, tshitentsini tshaṋu. A hu tei u vhonala muṅwe muthu a tshi khou gwadama rerela vhafu muḓini waṋu kana tshitentsini tshaṋu. A hu tei u vhonala muṅwe muthu a tshi gwadama a rerela miṅwe midzimu muḓini waṋu kana tshitentsini tshaṋu. Muḓini wavho vhone hu rereliwe, hu tevhedziwe hezwo zwine ha vha musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Mudzimu ha vha ambadzi fhele, vhane vhone vha vha shumela ndi vhone vhane vha khou tea u pfiwa, vha tea u rereliwa muḓini wavho vhone. Vhewe vhaswa, ivhani na foundation yavhuḓi kha miṱa ya vheiwe. Haya mafhungo ndi mafhungo mahulusa nga maanḓesa badi, ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Arali ni sa ṱoḓi masamba, ni tshi khou tshila ni tshi ri hanya mahala ka Jesu, ri hanya mahala ka Jesu, na fhedzisela ni tshi ṱangana na zwivhavhaho zwi konḓaho nga maanḓesa badi, na lilela Mudzimu, Mudzimu vha si ni fhindule, Mudzimu vha si vhe na ndavha na vheiwe. Na mangala uri hu khou itea mini hafha fhethu. Zwi zwithu zwine ni khou tou ḓiovhela vheiwe vhaṋe. Zwi zwithu zwine ni khou tou zwi litshedzela vheiwe vhaṋe, ngauri a wane ni khou tshila vhutshilo so compromise. A zwina ndavha tenda nṋe ndi tshi khou ya kerekeni, nṋe u ḓo ḓi ya kerekeni yeneyo ine a khou pfa a right khayo. A zwo ngo ralo. Muḓini wavho vhone, muthu muṅwe na muṅwe a ḓaho muḓini wavho u dzhena kereke ine vhone vha dzhena yone muḓini wavho vhone. Hu tevhedziwa maitele a Yehova. Hezwo zwine Yehova vha zwi funa ndi zwone zwine zwa tea u itiwa muḓini wanga. Mudzimu afha vha khou amba vha ri, nahone ndo pfana naye uri a laye vhana vhawe na vha muṱani wawe vhane vha ḓo vha hone. Zwi amba uri vhoṱhe avho vhane vha ḓo vha hone ndi mashaka, ndi vhazwala, ndi mini, vha khou ḓo dala, vha zwikolo zwo vala. Naho a tshi tou vha ṅwana wa ṅanga, vha tshi tou zwi ḓivha zwori o ambadziwa na malungu na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi zwone. Malungu a vhathu vha songo ṱhukhula malungu a vhathu kha vhana vha vhathu. Mara kerekeni u tea u ya kerekeni hu tshi rabeliwa, ene ha nga ḓo ita zwo shela fola fhasi, a ite hezwiḽa zwe a gudisiwa hangei muṱani wa hawe. Hu itiwa hezwi zwine zwa itiwa muḓini wanga. Zwa malungu ane a vha kha hoyo ṅwana zwi ṱoḓa vhabebi vha hoyo ṅwana musi vha tshi khou tendelana nazwo uri vhone vha ṱhukhule, vha songo ṱhukhula malungu a ṅwana wa vhathu muḓini wavho, o ḓa muḓini wavho vha ri ndi hone u shumela Yehova. Vha ḓo lwa na vhathu vha vho ri zwo ṅwaliwa ipfini ḽa Mudzimu. Vha ḓo ri vho ṱhukhula malungu aḽa, aḽa malungu a vha ṱhaṱhambula, a vha fhisekanya malungu aḽani na mini zwoṱhe ngo to ralo, uri a vha Mudzimu vha gai? Ngani ngo shaya vhuṱali, ngo shaya nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwo ndi ngazwo ri khou funzana mafhungo hanoni, hu itela zwori ri tshile matshilo o ṱambaho phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri sa ḓo tshila ri na zwigwasha zwine zwo ri nambatela, ra ḓidzima, ra lila, ra dzhena na kha dzi all night prayer, ra wana Mudzimu vha sa khou ri fhindula, ra wana Mudzimu vha sa khou ḓisa phindulo kha matshilo ashu. Matsiko na zwigwasha zwine riṋe ri khou compromise, ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Huna vhathu vhanzhi vha ṋamusi vhane miḓini yavho even na vhana vhavho vha ṱuwa vha vho dzhena dziṅwe kereke, vhone vha takuwe vho vho dzhena iṅwe kereke. Ndi ngazwo ndi dzulela even na tshivhidzoni. Hetshinoni tsha The Light of Man Christian Center, uri arali vha mubebi ṅwana wavho u tea u ḓa a dzhena ngeno, arali vhone vha mubebi wa ṅwana hoyo, mubebi wa ṅwana ha tea u ṱuwa vha tshi bva nga matsheloni, ṅwana u khou ṱuwa u khou dzhena huṅwe kereke, vhone vha khou ṱuwa vha khou ḓa nga vha ḓa vha dzhena ngeno. Ndi a vha vhudza uri vhone a zwo ngo fanela, vhone vha khou tea uri vha nakudze ṅwana wavho a ḓe a dzhena ngeno. Arali vhone vha tshi khou balelwa nga ṅwana wavho, kha vha bve hafhanoni kerekeni vha tevhele vha dzhena na ṅwana wavho hune ṅwana wavho a khou dzhena hone. Ndi heyo nḓila. Ndi nga zwi serious nga maanḓesa badeni, ndi ngazwo ndi ngani ndi tshi amba nga iyo nḓila, ndi ngani ndi nga iyo nḓila, nga nṱhani ha zwori ndi na nzumbululo heinoni ye khotsi ashu wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha i vhudza Abrahamu. Ndi nayo heinoni nzumbululo uri ri tshile ro vhofholowa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri tshile ri si na dzigwasha fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri tshile ri si na zwithu zwine zwa ḓo thivhela phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu, zwithu zwine zwa ḓo thivhela hezwi zwine Mudzimu vha khou nyanga u ringa ngazwo. Ndi musi nṋe na vhone zwa vhukuma kuma ri tshi khou tevhedza haya mafhungo, vha singo ri hu khou itiwa thabelo vho ri wa uḽani hanḓani na thabelo, ha hoḽa mulitsheni, hoḽani zwa thabelo ha to anḓana nazwo mulitsheni, ha to anḓana na zwa thabelo. Vhone kha vha litshe miswaswo mani vhone muḓini wavho, kha vha litshe miswaswo tshitentsini tshavho vhone, vha tshifhe afho tshitentsini vha mufumakadzi, vha tshifhe afho tshitentsini vha munna, ṅwana muṅwe na muṅwe afho tshitentsini u ita zwine vhone vha ita zwone kana vha funa hu tshi itiwa zwone, u rerela Mudzimu ane vhone vha rerela ene. A huna muṅwe Mudzimu ane a ḓo rereliwa afho muṱani nga nnḓa Mudzimu ane vhone vha rerela ene. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi arali zwa vhukuma kuma vha tshi khou nyaga mbingano yavho i tshi ima, arali vha tshi khou nyaga mbingano yavho i tshi ṱoka midzi ya ima mbingano, vhoṱhe muṱa woṱhe na vhana vhoṱhe na vhoṱhe vhaeni vhane vha ḓa afho muṱani vha tea u rerela Mudzimu ane vhone vha mu rerela, vho ḓo dalela vhone. Havhaḽa ndi vhaeni vhanga, vha tsireledzwa nga tshilidzi tshine tsha vha kha vhone. Zwino nga u ralo vhone vha tshi bva takuwa nga matsheloni vha tshi ya kerekeni, na vhaeni na vhone vha khou ṱuwa vha khou ya kerekeni. Vha khou ya kha kereke ifhio ine vhone vha dzhena yone, a vha ye kha iṅwe kereke lini. A khou pfala mafhungo aya na, ndi mafhungo a vhuṱhogwa hayo, ndi mafhungo a ndeme. Ndi ya vha vhudza vha tea u zwi pfesesa zwithu, vha songo zwi shanda lini, vha vho zwi ita verse verse lini. Vhone arali vho ṱuwa vho ya u dala muṱani hune hoyo muṱa ndi dziṅanga, tshavho vha to shela mafura fhasi, kana vha ḓi dzhena dzi kereke dzine dza tendela uri tshimbilani yo tungula, tshimbilani yo dzudzanya zwa haṋu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone a vha tei u vha dzhoina vha vhathu vha ṱuwa navho kerekeni lini, hedzo dzo raloho lini. A thi khou ralo nṋe hezwi ndi tshi khou funza hafhanoni. Vhone vho yo vha dalela havho vhathu, a vha yi kha kereke dzavho, a vha ye vha dzhena kha kereke dzavho. A khou pfala mafhungo ane nda khou amba hone, ndi zwa ndeme hezwo zwithu uri vha zwi pfesese, ndi zwi bvisele khagala. Havho arali vho ḓa muḓini wavho vhone vha tea u vha hwala vha ye kerekeni ine vhone vha dzhena yone. Zwi nga heyo nḓila. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo Mudzimu vha tshi khou ri awa, a thi koni u mu dzumbela tshiphiri hononi munna, a thi koni u mu dzumbela zwine nda khou zwi ita, ndi zwone ndo no dzumbulula zwililo zwawe, hezwo zwine a khou zwi ṱoḓa zwi tshi itea kha vhutshilo hawe. Dzi thabelo dzine a dzi rabela vhusiku na masiari ndo dzi fhindula dzoṱhe, mara zwino hu na zwine nda khou zwi ita ngeni kha shango ḽa Sodomo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori havhanoni Mudzimu vha ri mini? Na hu nga vha na hu nga vhuya, ndi nga fhaḽa fhethu ndi ngeno verse 19, nahone ndo pfana naye uri a laye vhana vhawe na vha muṱani wawe vhane vha ḓo vha hone, uri vha tevhedze nḓila ya Yehova, uri hu itwe zwivhuya na zwo lugaho. Vha zwi pfe uri hu itwe mini? Zwivhuya na zwo lugaho. Hu tea u itwa zwivhuya muṱani wanga, hu itwa zwivhuya na zwo lugaho, a hu itiwi zwo bvaho. Zwo bvaho a zwi tendelwi, zwivhi a zwi tendelwi muṱani wanga. Muṱani wavho a hu tei u tendelwa zwivhi. Zwithu zwo khakheaho nga ngomu muṱani wavho vhone vha songo vha vha vuwa vho zwi tendela na ḓuvha na ḽithihi. Zwithu zwine a zwi ngo kuna phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha songo zwi tendela. Hu tendelwe zwivhuya zwo lugaho, zwi songo lugaho zwi songo zwa vuwa zwo tendelwa. Vha humbula zwo ri ya mafhungo oṱhe Mudzimu vha khou amba vha tshi khou ambiswa ngani. Na ndi nga mudzumbela hani Abrahamu? Ndi nga mudzumbela hani? Ngauri ndo pfana naye uri a laye vhana vhawe, uri na vhoṱhe vhane vha muṱa wawe na vhoṱhe vhane vha ḓo vha hone muṱani wawe vha tevhedze ndaela dza Yehova. Vha tevhedze nḓila dza Yehova, uri hu itwe zwivhuya na zwo lugaho, uri Yehova a vuledzele Abrahamu zwe a mu vhalela, uri Yehova a vuledzele Abrahamu zwe a mu vhavhalela, uri Yehova vha vuledze hezwo zwithu zwe Mudzimu vha vha anela zwa uri vha khou ḓo zwi bveledza kha vhutshilo havho. Vhone vha tea u ita hezwinoni. A huna zwine zwa ḓo sokou itea hu sina zwe vhone vha ita zwone. Vha tea u sumbedzisa uri zwa vhukuma kuma vhone zwa vhukuma kuma vho ima kha Yehova nga u tshila vha tshi tevhedza zwoṱhe, vha laya vhana vhavho, vha laya na vhathu vhoṱhe vhane vha ḓa muḓini wavho vhone. A hu itiwi zwivhi muḓini wavho vhone. A si muḓi wo tambela magaraṱa muṱani wavho vhone. A si muḓi wa matshonise muḓini wavho vhone. A si muḓi wa tshisevhesevhe muḓini wavho vhone. Muḓini wavho vhone a si hone muḓini hune vhathu vha ḓa vha senga zwitshele vho dzula hone murunzini lini. Muḓini wavho vhone a si hone muḓini hune vha ḓa vhathu vha ḓa vha ita zwisolo na mini zwoṱhe ngo to ralo vho dzula muḓini wavho vhone. Muḓini wavho kha uvhe muḓini wo kunaho. Muḓini wavho vhone kha uvhe muḓi wa Yehova. Muḓini wavho vhone kha uvhe vhukhethwa, hune na musi muthu a tshi dzhena a zwi pfe zwori hafha ndo dzhena muḓini muṅwe, a zwi pfe zwori hafha noni na muya na wa khou vhudzula u tonga a si muya hononi na khou vhudzula muḓini wanga lini. Izwo ndi zwi ita nga nḓila ḓe? Nga u ilisa zwithu zwoṱhe zwo bvaho hafho muṱani. A si hone muḓini une wa vha muḓini wo nwela mahalwa hone, hune a lidzelwa hone dzingoma, hune a tunguliwa hone, hune vhathu vha lwela hone, hune vhathu vha solana hone. No. Zwino ndi haya mafhungo e Mudzimu vha pfana na Abrahamu, ndi mafhungo ane Mudzimu vho pfana na nṋe, vho pfana na vhone, zwori vhone vha tshi khou tshila hezwi nda zwi amba zwoṱhe hafha, vhone vha tea u zwi tevhedzela kha vhana vhavho, vha tea u zwi tevhedza muṱani wavho na kha vhoṱhe vhane vha ḓo ḓa muṱani wavho. Verse 20 a amba a ri, u khou thoma amba tshiphiri zwino Mudzimu a vha dzudzanyei. Mudzimu ndi izwi hai, vha thoma vha sedza uri uyu muthu ndi nnyi, ndi zwifhio hezwoṱhe zwinoni zwine zwe Mudzimu a zwi amba fhanoni, vho Abrahamu vha khou zwi tevhedza, vha khou zwi tevhedza vhoṱhe vha muṱani wa vha Abrahamu. Vho amba vha Abrahamu uri kha vha fumbisiwe vhoṱhe, vhoṱhe vhe vha ḓa muṱani wavho kha vha fumbisiwe, vhane vha khou bebiwa muṱani wa Abrahamu vha khou fumbisiwa, vha khou itiswa mini na mini zwoṱhe ngo to ralo nga mulayo wa Yehova. Vhoṱhe, a zwina ndavha zwori ndi nnyi, muthu muṅwe na muṅwe. Zwino zwo ralo Mudzimu vho zwi vhela zwoṱhe zwine vha Abrahamu vha khou zwi bveledza, ndi hezwi vha tshi vho ri wa khetshi tshiphiri tshine nda khou tshi ite bveledza Sodoma, tshiphiri tshine nda khou tshi bveledza Sodoma khetshi. A amba a ri bvumo ḽa zwa Sodoma na Gomora ḽo no vha ḽihulu, bvumo ḽa zwa Sodoma na Gomora ḽo no vha ḽihulu. Zwi amba zwa uri zwithu zwiṅwe na zwiṅwe zwine zwa itea fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha zwi a swika ṱaḓulu ha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi zwiṅwe zwine ra khou zwi guda hafhanoni, ndi zwivhuya, ndi zwivhi, zwi a swika phanḓa ha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Zwiṅwe na zwiṅwe zwine zwa itea fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ndi zwivhuya, ndi zwivhi, bvumo ḽazwo ḽi a swika ha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha itea fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ndi tshivhuya, ndi tshivhi, bvumo ḽatsho ḽi a swika hangeini ṱaḓulu. Zwino na vhone kha vha vhe na bvumo kha muṱa wavho vhone, na vhone kha vha vhe na bvumo kha kutshilele kwavho vhone, na vhone kha vha vhe na bvumo kha maitele avho a zwithu, na vhone kha vha vhe na bvumo kha kuambele kwavho vhone, na vhone kha vha vhe na bvumo. Bvumo ḽavho ḽine ḽa swika ngei ṱaḓulu ndi ḽifhio? Ndi zwifhio zwine vhone vha ḓivhelwa zwone? Ndi zwifhio zwine vhone vha ambelwa zwone? Bvumo ḽine ḽa khou swika ngei ṱaḓulu ndi ḽifhio malugana na vhutshilo havho vhone? Amba ri bvumo ḽa zwa Sodoma na Gomora ḽo no vha ḽihulu, ḽo no vha ḽihulu. Zwivhi zwavho zwo vhifha zwihulu, zwivhi zwavho zwo vhifha zwihulu. Verse 21. Zwino ndi ḓo tsa ndo yo vhona arali vho ita zwenezwo zwoṱhe zwe bvumo ḽazwo ḽa swika phanḓa hanga, kana vha songo zwi ita ndi zwi ḓivhe. Vha humbule zwine vhone vha zwi ita zwi a ḓa zwa ṱoleliwa uri zwa vhukuma kuma ndi zwone na izwi zwithu vho zwi ita. Ndi tshiṅwe tshine ra khou tshi guda hafhanoni, zwine nṋe na vhone ra zwi ita fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, bvumo ḽazwo ḽi a swika ngei ṱaḓulu. Hezwi bvumo ḽazwo ḽo swika ngei ṱaḓulu, Mudzimu vha rumela vharuṅwa vha ḓa vha ṱolela, kana vhone Mudzimu vhone vhaṋe vha ḓa vha ṱolela, hu ṱoḓa u vhona zwori izwo zwithu zwine vhone vha khou ambelwa zwone ndi zwone na kana a si zwone. Vha songo ri vharuṅwa vhathu u ḓa kha vhutshilo havho vhone, a si zwone. Vharuṅwa vho no ḓa kha vhutshilo havho vhone, vha tshi khou ḓo ṱolela zwori izwo zwivhuya zwine vhone vha khou zwi bveledza, zwine zwa khou ambeliwa ngei ṱaḓulu ndi zwone na kana si zwone. Izwo zwivhi zwine vhone vha khou zwi bveledza, zwine zwa khou ambeliwa ngei ṱaḓulu ndi zwone na kana si zwone. Ndi zwine ra khou zwi guda hafhanoni, ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou ri sumbedzisa, ḽa khou ri dzumbululela zwone musi ri tshi khou tshila hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi ḓo tsa nda yo vhona arali vho ita zwezwo zwoṱhe zwe bvumo ḽazwo ḽa swika phanḓa hanga, kana vha songo zwi ita ndi zwi ḓivhe. Verse 22. Zwenezwo vhanna vhavhili vhavho vha pambutshela kha ḽa Sodoma, Abrahamu a sala o ima phanḓa ha Yehova. Zwino vha khou wana mafhungo, vhanna vhavhili kha vhaḽa vhanna vhararu vho mbo ḓi pambutshela vha tsela kha ḽa Sodoma. Abrahamu a sala o ima phanḓa ha Yehova, ndi phanḓa muṅwe munna wa vhuraru kha vhanna vhaḽa vhararu vhe vha phiara kha muḓini wa Abrahamu. Vhavhili ndi vharuṅwa, muthihi ndi Yehova. Vhavhili vho mbo ḓi pambutshela kha ḽa gai, kha ḽa Sodoma. Mudzimu vha khou ita mini? Vha khou ṱolela zwori izwo zwo ambiwaho zwa tshi ambelwa iḽo shango ḽa Sodoma na Gomora, zwine zwo swika bvumo ḽa hone ḽo swika ngei ṱaḓulu ndi zwone na kana a si zwone. Vha khou ṱolela uri vha vhone zwori ndi zwone na kana a si zwone. Ndi izwo hai Vho Abrahamu vha tshi sala vho ima phanḓa ha Yehova, vha khou sala vho ima na Yehova. Hu khou tsa vhanna vhararu, munna muthihi u khou sala o ima na nnyi? Na Vho Abrahamu. Ndi hoyo munna muthihi ane a khou vhidzwa upfi Yehova, ane Vho Abrahamu vho no ima phanḓa hawe zwino. A khou pfala mafhungo aya naa? Kha vha ḓo ḓi vhona vhone vho ima phanḓa ha Yehova, vha tshi khou tou amba na Yehova face to face. Vho ima phanḓa ha Yehova vha tshi khou tou amba, vha tshi fhindulana na Yehova face to face. Yehova vho ima na Vho Abrahamu, vhanna vhavhili vho mbo ḓi tsela gai Sodoma na Gomora, vha khou ṱolela uri izwo zwine Sodoma na Gomora ḽa khou ambelwa zwone ndi zwone na kana a si zwone. Heḽo bvumo ḽo swikaho phanḓa ha Yehova. Hei mafhungo aya a ḓifha zwino, haya mafhungo a khou thoma u ḓifha nga nḓila khulwanesa vhukuma. Zwino ndi ḓo tsa nda yo ṱola. Zwenezwo verse 22, zwenezwo vhanna vhavhili vhavho vha pambutshela kha nḓila ya Sodoma, Abrahamu a sala o ima phanḓa ha Yehova. Verse 23, Abrahamu a sendela a ri, Abrahamu a sendela. U khou sendela gai? U khou sendela phanḓa ya Yehova. Abrahamu u khou sendela gai? Phanḓa ya Yehova. Nṋe na vhone ri tea u sendela phanḓa ya Yehova. Hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, nṋe na vhone ri tea u ḓigudisa u sendela phanḓa ya Yehova. Kha ri sendele vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha ri sendele phanḓa ha musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ri songo ṱutshela kule ri songo ṱutshela kule na musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Kha ri sendele phanḓa ha Yehova musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Abrahamu a sendela, Abrahamu a sala o ima phanḓa ha Yehova. Abrahamu a sendela a ri, naa u nga lozwa vhavhuya huthihi na vhavhi naa? Khamusi hu nga vha na vhavhuya vha 50 kha wonoyo muḓi, na vhenevho u nga vha lozwavho. U nga si hangwele muḓi uyo. Abrahamu u khou thoma u intercede zwino. U khou amba face to face na nnyi? Na musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi vho Yehova. Ndi hezwi mafhungo a tshi ambiwa haya, ambiwa mafhungo hanoni u vhuya u swika kha ri tsele fhasi u itela zwo ri kone u khaula mafhungo. Ri ṱanzi ri khaule mafhungo haya ngoni mafhungo o lapfa vhukuma. Ri ḓo thoma hafha kha verse 31 ya chapter 18. Verse 31 ya chapter 18. Abrahamu a ri, Yawee, ndo ḓirunga nda amba na muṋe wanga, khamusi hu nga wanala vha 20. Yehova a ri, a thi nga vha iti tshithu, hu tonda vhenevho vha 20. Mudzimu vha khou ri arali vha wana vhathu vha 20 vhane vha vha vhavhuya kha shango ḽa gai ḽa Sodoma na Gomora, zwi amba zwori a thi nga ḓo vha ita tshithu lini. Zwi amba zwori a thi nga lozwi Sodoma na Gomora arali nda nga wana vha 20. And then verse 32, Abrahamu a ri, muṋe wanga, u songo sinyuwa ndi tshi dovha nda amba kathihi fhedzi, khamusi hu nga wanala vhana 10 zwavho. Yehova a ri, a thi nga vha iti tshithu, hu tonda vhenevho vhana 10. Yehova vha ri mini? Thi nga vha iti tshithu. Yehova a ri, o fhedza u amba ene oi na Abrahamu a tshimbila, Abrahamu a vhuyelela muḓini wawe. Zwi amba zwori Mudzimu vha khou ri mini hafha? Arali ndo wana vhenevho vha 10, zwi amba zwori thi nga ḓo vha lozwa vho vha 10 lini. A thi nga ḓo vha lozwa. Kha ri pfe ha verse 19 from verse 1. Vharuṅwa vhaḽa vhavhili vha tshi swika Sodoma nga madekwana, vha wana Loto o dzula khoroni ya Sodoma. Loto ene a tshi vha vhona a takuwa a vha ṱanganedza, a vha losha a gwadama fhasi. Ra sedza Loto, Loto ndi ṅwana wa murathu wa Abrahamu. Zwino o dzula nga maanḓesa badi tshifhinga tshilapfu na vho Abrahamu, a guda maitele na u rerela Mudzimu nga kha vho Abrahamu. Zwino ndi ngazwo Loto a munna ane zwa vhukuma u ṱoḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga nḓila khulwanesa vhukuma, na ene sa ngudo ye a vhona u fhaṱutshedziwa vha Abrahamu vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha nga u rerela Mudzimu na u fhulufhedzea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino maitele aneaḽa e vha Abrahamu vha sumbedzisa havhaḽa vhanna vhararu vha tshi dzhena muḓini, ndi maitele anea anei vho Loto vha khou sumbedzisa vhanna vhavhili vhane vha khou dzhena gai, vhane vha khou dzhena Hafhanoni muḓini wa Sodoma. Vharuṅwa vhavhili vha tshi swika Sodoma nga madekwana vha wana Loto o dzula khoroni ya Sodoma. Loto ene a tshi vha vhona a takuwa a vha ṱanganedza, a vha losha a gwadama fhasi. Zwoṱhe hezwi zwine a khou zwi ita ndi zwe vho Abrahamu vha vha tshi zwi bveledza, zwe vha zwi ita musi avha vhanna vhararu vha tshi bvelela. O guda vhukuma. Zwino Loto u khou tshila eṱhe zwino, o no fhambana na vha Abrahamu, u khou dzula kha ḽa Sodoma. Vharuṅwa vhavhili vho tsela kha ḽa Sodoma, vha ri u swika ene a vha khoroni ya muḓi. Ndi hezwi a tshi takuwa a ya swika a gwadama fhasi a vha losha vha ṱanganedza. Verse 2 amba ari, vhaṋe vhanga, dzhenani nḓuni ya mulanda waṋu ni lale hone, ni ṱambe milenzhe, ni ḓo vuwa na fara nḓila yaṋu. Vhone vha ri, aiwa, ri ḓo lala henefha nnḓa. A khou pfala mafhungo aya. Loto nga nṱhani ya zwori o guda vhukuma kha avhanoni vho Abrahamu, uri zwa vhukuma kuma u tea u ṱanganedza vhaeni, a fare vhaeni, a songo swika hune a litshedza vhaeni arali vhaeni vho ḓa muḓini. Ndi hezwi a tshi takuwa gidima a swika a gwadama vha ṱanganedza, a ri, wa dzhenani ni awele hafhanoni muḓini wanga, dzhenani ni ḓe muḓini wanga ni awele, ni ḽe, ni lale, ni ḓo kona u vuwa ni tshi bvela phanḓa na lwendo lwaṋu matshelo. Kha vha ḓo pfa mani zwori ndi zwithu ḓezwo. Vhaeni vha ḓa muḓini wavho vhone ndi zwifhio zwine vhone vha nga amba zwone? Vha ḓo thoma u humbula nga zwiḽiwa, vha ḓo thoma u humbula nga nguvho uri vha na nguvho nngana, vha ḓo thoma u humbula nga dzi rumu vha na rumu nngana, vha ḓo thoma u humbula nga zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe nga u ralo. Zwino arali ri nga ṱanganedza vhueni hu bvaho ṱaḓulu na? Arali na ngoho ri tshi elekanya nga iyo nḓila, arali na ngoho kutshilele kwashu ku nga iyo nḓila, ri nga ṱanganedza vhueni vhu bvaho ṱaḓulu na? Ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo a ndeme vhukuma uri nṋe na vhone ri ḓi gudise matshilele one o fanelaho, matshilele one o teaho, matshilele one ane Mudzimu vha khou ṱoḓa ri tshi tshila hone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. U fana na zwe vha Abrahamu vha zwi bveledza, u fana na zwe vho Loto vha zwi bveledza. Verse 2 amba ri, vhaṋe vhanga, dzhenani nḓuni ya mulanda, dzhenani nḓuni ya mulanda waṋu, ni lale hone, ni ṱambe milenzhe, ni ḓo vuwa na fara nḓila yaṋu. Vhone vha ri, aiwa, ri ḓo lala henefha nnḓa. Vha khou zwi pfa? Vhanna vha ri, aiwa, ri ḓo lala henefha nnḓa. U fana na zwiḽiwa, vha tshi ri, hai, vha songo ḓidina nga zwiḽiwa, ane ro bva ro ḽa, vha songo ḓidina nga zwiḽiwa. Na ḓuvha na ḽithihi na musi arali vha tshi khou ri vha songo ḓidina nga zwiḽiwa, vhone kha vha vha lugisele zwiḽiwa. Naho vha tshi khou hana, vhone kha vha vha kombetshedze, ngauri ndi phaṱhutshedzo dzavho vhone. Blessed is the hand that giveth than the hand that receiveth. Mufhaṱutshedzwa ndi hoyoyi ane a tatamudza tshanḓa tshawe a ṋekedza, u fhirisa hoyoyi ane a ṱanganedza. Ngauralo vhone vha tshi ṋea, vha tshi itela zwivhuya havho vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo, kana hoyo muthu ane zwa vhukuma kuma ri mu vhidza uri ndi ene mufhaṱutshedzwa, ndi ene ane a ḓo fhaṱutshedziwa, ndi vhone u fhirisa avho vhathu vhane vha khou vha itela hezwo zwithu. Zwino ndi tshiphiri hetsho tshine nṋe na vhone ra tea u tshi guda musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, ndi tshiphiri tshihulwanesa vhukuma hetsho, ndi tshiphiri tshihulwanesa vhukuma tshine ra khou tea u tshi guda nṋe na vhone. Ene a vhuya a tou vha kombetshedza, a khou pfala mafhungo ndi hae nda amba hone. Ene a vhuya ita mini? A tou vha kombetshedza vha tshi khou hana, vha tshi khou ri nṋe ri ḓo lala hafha nnḓa. Ene a vhuya ita mini? A vha kombetshedza. Vha mbo dzhena muṱani wawe, a vha bikela zwiḽiwa na zwinkwa zwi si na dini vha ḽa. Vha mbo dzhena muṱani wawe, a vha bikela zwiḽiwa na zwinkwa zwi si na dini vha ḽa. Hayi ndi mafhungo a ndeme vhukuma, hayi ndi mafhungo a vhuṱhogwa, ndi mafhungo mahulwanesa vhukuma. Ndi vhona zwori Mudzimu kha vha ri fhe tshilidzi, kha musi vhege i ḓaho ri fhedze mafhungo haya. Fhedzi hai kha hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo guma hanefha. Then ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Ri khou ḓo guma hanefha kha mafhungo hanoni, ndi mafhungo a ndeme vhukuma. And then vha sedza ndi zwinzhisa nga maanḓesa badi zwiphiri zwe ra zwi guda hafhanoni, ndi zwiphiri zwinzhisa vhukuma zwe ra zwi guda nṋe na vhone. And then hu itela zwa uri then nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vhutshilo hune ra vhutshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha hu vhe vhutshilo hune ri khou tshila hu sina u bompha, hu vhe vhutshilo hune ri khou tshila hu sina u swika hune ra xeletshelwa musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ra sedza muḓinḓa wa Mudzimu hononi then Loto u khou swika hune a to vha luvhelela, a to vha kombetshedza, a vha kombetshedza uri vha dzhene muḓini wawe, vha ṱambe milenzhe, vha ḽe, vha nwe, vha eḓele. Fhedzi hai ra nga tsheka nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri a balelwa u bveledza hezwo zwithu. Ri a kundelwa nga maanḓesa badi uri ri bveledze hezwo zwithu. Zwino ndi ngudo khulwanesa vhukuma ine nṋe na vhone ra tea u i bveledza musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngudo khulwanesa vhukuma, hu itela zwa uri then phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzi swike hune dzi dzhene kha matshilo ashu, phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzi swike hune dzi ḓe miṱani yashu, dzi ḓe kha vhumatshelo hashu, dzi ḓe even na zwikoloni na mishumoni na kha dzimbingano na kha mabindu ashu, hoṱhe hoṱhe hune ra nga vha ri hone. Zwoṱhe hezwo zwi ḓa zwi tshi khou tevhedza kutshilele kwashu kune kwa vha ku tshi khou dzumbulula u tshidziwa hashu musi ri tshi khou tshila ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Ri khou wana vhanna vhanoni vha tshi khou sumbedzisa zwa uri awa hai riṋe ri ḓo eḓela hanefha nnḓa, zwi amba zwa uri ni khou eḓela ni khou welwa nga ṅwando, phepho, then vha mavemu vha kona u ḓa vha ḓa vha ni athakha. Zwoṱhe zwine zwa itea vhusiku zwi a kona u ḓa zwa ḓa zwa ni athakha vhusiku. Zwiḽiwa ni ḓo ḽa zwiḽiwa no zwi wana gai? Dzinguvho ni ḓo dzi nakudza dzinguvho no dzi wana gai dzinguvho? A hu nga ḓo vha na dzinguvho dzine dza vha hone. Zwino nga uralo vho Loto vha to vha kombetshedza, vha vha kombetshedza na nga u vhona tshiimo tsha shango tshine shango ḽa vha khatsho. Shango ḽa Sodoma na Gomora ḽi shango ḽo ṱangananaho vhukuma. Ngauralo vha vha kombetshedza u vhuya u swika havhaḽa vhanna vha tshi tenda, vha vha ṱanzwa, vha swika hune vha vha bikela zwiḽiwa, vha ḽa, vha nwa, then vha kona ha u eḓela. Ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Zwino ndi fhungo ḽa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, ndi fhungo ḽihulwanesa vhukuma. Ndi zwinzhisa vhukuma zwine nṋe na vhone ra khou tea u guda zwone. Ngauralo ri khou livhuwa Mudzimu, ri khou ḓo guma hanefha ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. And then zwa zwino ndi khou ḓo ṱuwa nda ndo vha rabelela. Before nda sathu vha rabelela ndi ḓo thoma nda vhala hafhanoni zwi ri vho dzhenaho ndi vhafhio na vhafhio. Ri khou livhuwa Tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri na vhaevangeli vho Mukhethwa Munzhedzi, ri na vho Khotsi then vho Sidiwele Lambani, ri na vhaevangeli vho Isaac Masikwa, then ri na vho Khotsi vho Morisi Nḓou, and then ri na vho Khotsi vho Vhuthuhawe Mpolosi, ri na vhaevangeli vho Phethani Tshikalange, ri na Sister Muyeletshedzi Nelukalo, then ri na Sister Wakona Munzhedzi, ri na vho Pfano Leonard Nemasetoni, ri na vho Takalani Makungo, Ri na Sister Zwivhuya Nḓou, ri na mme a vhasidzana Thifheli Mbilu, ri na Sister Lora Ṋetshipise, ri na ri tsheke vhaṅwe vhane vha vha hone, ri tsheke vhaṅwe, ri na vhokhotsi vho Mathoni Lutendo, vhokhotsi vho Mathoni Lutendo, ra vha na vho Prince Munaka, vho Prince Munaka, ra vha na vho Portia Mbedzi. Then vhane ndi a tenda zwori then ndi Tanga Mbedzi, Sister Tanga Mbedzi, ra vha na Sister Mary Mphaphuli, and then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Then ndi havho vhane ra vha navho, and then Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Zwa zwino ndi kha ḓivha vha itela thabelo. Babai, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu wanga, ndi khou rabela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshi ri Yehova khotsi, khe vha vhana vha vhone khotsi anga vho lavhelesa Mudzimu wanga, vhaṅwe vho no ḓi tumuwa nga nṱhani ha data. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga ndi a vha fhaṱutshedza. Mudzimu wanga, musi vha tshi bva na musi vha tshi dzhena, ndi a vha fhaṱutshedza khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu mahayani avho, ndi a vha fhaṱutshedza khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu wanga, ndi tshi ri baba khotsi anga, ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi ri tshilidzi tsha vhone khotsi kha tshi vhonale kha matshilo avho. Mudzimu wanga, hoṱhe zwikoloni, Mudzimu wanga khotsi anga, dzi primary, dzi secondary, Mudzimu wanga na dzi tertiary level khotsi anga, na mishumoni na kha dzi business, Yehova khotsi anga, na kha mbingano, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi ri tshilidzi tsha vhone khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshi vhonale nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha Mudzimu a tshilaho, vha Mudzimu a fhulufhedzeaho, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu khotsi anga, maṱungu oṱhe, malwadze oṱhe, zwoṱhe zwi vha vhaisaho ṋamani u bva ṱhohoni u vhuya u swika zwikunweni, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwoṱhe Murena Mudzimu wanga, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga, zwi vha vhaisaho, ndi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, baba kha zwi ngalangale zwoṱhe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Zwoṱhe zwi imaho phanḓa kha vhutshilo, zwoṱhe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwi hanedzanaho na phaṱhutshedzo dza vhana vha vhone khotsi, zwi hanedzanaho na mutakalo wa vhana vha vhone khotsi, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu khotsi anga, vho rumela murwa vhono mbegwa yeṱhe uri nga ntho dza Murena Yesu Kristo Mudzimu wanga ri fhodzwe. Baba, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi hanedzana Mudzimu wanga na maanḓa oṱhe a swiswi, ndi hanedzana na maanḓa oṱhe a Sathane, ndi hanedzana na maanḓa oṱhe a vhaloi, ndi hanedzana na maanḓa oṱhe a malwadze, ndi hanedzana na maanḓa oṱhe khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu wanga, vhathu vhoṱhe vha jealousy ndi a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga khotsi anga, vhoṱhe vhane vha khou ndavhelesa zwino, vhe nda vha vhala na vhoṱhe vhe ndi si vha vhale, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho lavhelesaho, ndi a vha fhaṱutshedza nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi fhaṱutshedza miṱa ya vheiwe, ndi fhaṱutshedza vhana vha vheiwe, ndi fhaṱutshedza khotsi anga mashaka a vheiwe, ndi fhaṱutshedza vhoṱhe vha re miṱani yaṋu, ndi fhaṱutshedza vhoṱhe vha re miṱani ya vheiwe nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a vha fhaṱutshedza zwikoloni, ndi a vha fhaṱutshedza hoṱhe Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu mishumoni, ndi a vha fhaṱutshedza hoṱhe kha dzimbingano, ndi a vha fhaṱutshedza hoṱhe Murena Mudzimu wanga mishumoni, ndi a vha fhaṱutshedza hoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, maṱungu oṱhe kha balangane, Ndi ri maṱungu oṱhe kha balangane dzinani ḽa Yesu Kristo. Maṱungu oṱhe kha balangane dzinani ḽa Yesu Kristo. Maṱungu oṱhe kha balangane dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri dzi thavha dzoṱhe Mudzimu wanga ndi a dzi levela dzoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi a dzi dilika dzi thavha dzoṱhe, zwikwara, zwivhanga kha dzimbingano. Ndi ri Mudzimu wanga kha vhumatshelo, kha vhuswa. Ndi ri khotsi anga Mudzimu wanga kha vhoṱhe vho lavhelesaho zwoṱhe zwi imaho phanḓa kha vhutshilo. Ndi ri kha zwi swe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi kwashekanya zwivhanga zwoṱhe, ndi kwashekanya zwikwara zwoṱhe, ndi kwashekanya zwoṱhe Mudzimu wanga zwi imaho phanḓa kha vhutshilo nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga, ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale khotsi, maanḓa a vhone kha vhonale khotsi. Mudzimu wanga ndi ri khotsi anga dzi promotion mishumoni, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu khotsi anga, baba Mudzimu wanga dzi promotion, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwikoloni, dzi promotion kha dzimbingano. Ndi ri Mudzimu wanga phaṱhutshedzo dza vhone khotsi kha dzi vhonale dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. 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 Mutakalo wo khunyelelaho dzinani ḽa Yesu Kristo. Mutakalo wo khunyelelaho dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri tshedza tsha vhone kha tshilaithe. Ndi ri vhoṱhe vhane vha khou ḓi u lavhelesa Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga heinoni Murena Mudzimu wanga tshumelo, ndi ri Mudzimu wanga kha vha vhofholowe kha maanḓa a swiswi, kha vha vhofholowe kha mimuya ya swiswi, kha vha vhofholowe kha ndango ya vhaloi, kha vha vhofholowe kha ndango ya vhavhi, kha vha vhofholowe kha ndango dzoṱhe. Ndi ri hoṱhe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu he vha vhofhiwa hone ndi a vha vhofholola nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a ni khaula kha vhuṱumanyi na swiswi, ndi a ni khaula kha vhuṱumanyi na malwadze, kha vhuṱumani na maṱungu, kha vhuṱumani na u balelwa, kha vhuṱumani na zwoṱhe zwine imaho phanḓa na kha tshikolo, na kha mbingano, na kha mutakalo. Ndi a zwi kwashekanya zwoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi a zwi kwashekanya zwoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri mutakalo wo khunyelelaho dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri mutakalo wo khunyelelaho dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri mutakalo wo khunyelelaho dzinani ḽa Yesu Kristo. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri mutakalo bva ṱhoni u swika zwikunweni, mutakalo kha mbingano, mutakalo mishumoni, mutakalo Yehova khotsi anga zwikoloni, mutakalo khotsi. Ndi ri dzi phaṱhutshedzo kha dzi vhanele vhusiku na masiari nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, baba ndi khou vha livhuwa khotsi, ndi a vha rwenda, ndi a vha khoḓa Murena Mudzimu wanga, ndi a vha hulisa khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vho luga, vhone a vha balelwi nga tshithu khotsi. Ndi ri khe vha vhana vha vhone khotsi, Mudzimu wanga hu na zwine vha zwi ṱhoga vhukati ha matshilo avho, vha na zwililo vhukati ha dzimbilu dzavho. Mudzimu wanga ndi ri kha vha tonde vha vha shudufhadze dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela khotsi, ndi imisa tshanḓa tshanga tsha uḽa khotsi, ndi ri phaṱhutshedzo kha dzi vhanele dzinani ḽa Yesu Kristo. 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 Ndi khou declare phaṱhutshedzo, ndi declare phaṱhutshedzo kha vhutshilo havho, ndi declare mutakalo kha vhutshilo havho, ndi declare mutakalo muṱani wavho, ndi declare mutakalo hoṱhe, ndi declare mutakalo, ndi declare u bvelela hoṱhe zwikoloni, hoṱhe mishumoni, dzi promotion, ndi declare khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu u bvelela kha sia ḽa masheleni, kha sia ḽa ndaka. Ndi ri kha vha bvelele nga dzina ḽa Yesu Kristo. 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 Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa khotsi, Ngauri vhone vha fhulufhedzea, vha tshila vha nṱha zwoṱhe, khotsi a vha balelwi nga tshithu, a vha kundiwe nga tshithu Murena. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou vha livhuwa Murena. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzi thendo na vhugala kha vhone khotsi. Mudzimu wanga, ro swika magumoni a tshumelo heinoni, ndi tshi ri baba ro guda zwinzhisa vhukuma. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwoṱhe Murena Mudzimu wanga zwe ra guda, baba khotsi anga Mudzimu wanga, kha vha ri fhe tshilidzi, ri yo kona Mudzimu wanga u zwi implementa kha vhutshilo, ri yo kona Murena Mudzimu wanga u zwi bveledza, u zwi tshila, baba dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou vha livhuwa khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, amen. Ro swika magumoni a tshumelo heinoni, ndi tshi ri khou livhuwa u joina havho. Then ndi khou vhona na vho khotsi vho hulisani sigari, ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Ndi tshi ri a vha funa, ndi tshi vhona navho khotsi vho Bilas Mabila, ri a vha funa nga maanḓesa badi. Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Ri tshi ri swika magumoni a tshumelo, Mudzimu kha vhe navho vhege heinoni vha tsireledze. Ndi tshi ri shalom.